Yes, yes. Yes! Bon nochi, bon nochi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Ata nos directamente for di Stadion Antonio Trinidad pa nos bai trece bo e prome live streaming di Bos di Boneiru pa e aña aki. Treciendo un partido di futbol pa abo cu ta balido pa campeonato di futbol di Boneiru, campeonato di FFB. Awe, nos ta bisa bo mesora cu ta e dos equiponan cu ta na punta riba nos tabla di posicion cu ta equipo di Atletico Flamingo y tambe equipo di Vitesse. Ya bo ta mira den nos background aki bo ta mira equipo di Vitesse y tambe equipo di Flamingo tambe wardando e arbitronan cla pa nan bay subi tereno. Ya bo stan sa, bo por sigui nos transmision via di Saifi, Canal 6, bo por sigui nos via di Telbo, Canal 74, tambe riba nos Facebook page di Bos di Boneiru y tambe YouTube, bo ta haña e partido mira. Y tambe bo por bay riba radio, nos frecuencia 94.7, caminda bo por scucha e narracion cu ta sona te den bo curason. Bo ta scuch'e ta mescos cu bo ta mir'e. Bo ta bai mir'é, ta meskos ku bo ta skuch'é. Awe nochi, e tim ku lo bai dirigí e narashon awe ta konsistí di Ryan Marta komo komentarista i mi mes persona komo narador. Tras di kanopi nos tin Sharit da Silva piloto, na studio ya nos tin, na studio ta ken nos tin na studio? Shakino ta na studio saludo. Shakino. Sharkinho, un saludo pa Sharkinho aya na studio. Nos te mira uh, Boris tambe ta ahí. Nos te mira Boris ta ahí tras. Boris tambe ta bai ta tras di un de camaranan. Of no, Boris? No? No, ta, ah, no. Boris ta bai tras de kanopinan. Nos tin, nos te mira riba stelage. Uh, Sharit, yudami aquí. Riba stelage, nos te mira Calvin tras di cámara y tambe nos te mira e otro ta ken otro ta? Ah, ya, ta Tieni Winklar tambe ta tras di cámara. Y esta hora tambe nos ta mira e dos equiponan subiendo terreno ku ta equipo di Atletico Flamingo y tambe equipo di Vitesse ku ta riba terreno. Nos tin un otro trahadó huntu ku nos den nos team tambe, esaki tambe ta nobo, e ta bai ta observá kon e kosnan ta bai. Nos a bisa bo, nos team di narrador ta di narashon ta bai ta hopi grandi e aña aki. Double T! Nos tin W double T ku ta Ta hopi nan ta aki ku Anto Feliciano tambe ta na studio no, Feliciano ta drumi no, Feliciano ta na studio. Nos ta bai pa himno. Nos a skucha aki den Stadion Antonio Trinidad. Nos a bai manera un silencio un rato pasobra nan tabata tocando himno. E distancia cu e speakernan ta for di caminda nos ta, e zonido no ta yega pa bo por a scuch'el zuiver via di nos frecuencia. Pero e himno a wordo sona aki den Stadion Antonio Trinidad. Hunto cu mi nos tin nos comentarista Ryan. Ryan, feliz anochi pa bo. Un feliz anochi Ryan, un feliz anochi na nos radio oyentenan esun cu nan ta sigui nos riba Facebook, YouTube. Aki na Sci-Fi y tambe na Telbo Mi TV canal 74. Sí, Ryan, nos ta den, nos ta bai, nos ta mira dos ekiponan ariba tereno kaba, ta ekipo di Flamingo y ekipo di Vitesse ta bai topa otro awe nochi, tur kos ta kla pa kuminsá. Bo tin e alineashon di e Sí, mi dos tin e ekiponan? alineashon un momento asini. Nos tin ku bisa bo ku ekipo di Flamingo ta bai sali manda direkshon di Seru di Sùit, direkshon sùit i Vitesse ta bai manda direkshon di e molinanan di bientu direkshon nort aki den Stadion Antonio Trinidad i Ryan tin e alineashon Si pa nos ta boso. basa p'e alineashon nos ta kuminsá p'e ekipo di Atletico Flamingo i Atletico Flamingo lo sali awe ku Leonard Clemencia, Richeir Orliana, Terrence Trinidad, Jean Michel, Jervin Coffie, Yannick Beckman, Jonathan Libiana, Christopher Isenia, Freidjen Michel, Roger Anita ku nan ta nan kapitan i den gol nan ta sali awe ku Joel Reina. Riba banki nan tin Didrik Frans, Giovanni Makai, Daniel Hurtado, Zairek Merenciana, Jurek Saintpal, Joshua Frans i D'Angelo Leocaria. Esaki ta e anto awe nochi nan e staf naturalmente kinan ta Terrence da Costa Gomez ku lo ta na kabes awe pa e ekipo di Atletico Flamingo. Nos a pasa mesora pa e ekipo di SV Vitesse. SV Vitesse lo kuminsá awe ku den gol nan tin Albercito Cecilia. Despues nan ta sigui ku Rubison German, Nathan Emerenciana, Jovial Sprockel, Jonathan Emerenciana, Joyan Palacios, Gerson Martinez, Jendrik Meijer, Danjemir Cecilia, Brigemsly Martha i Barry Zonneschijn. Riba banki nan tin awe Wing Chun Swan, Richandrik Balochi, Mitchell Dujaren, Keanu Hunt, Justin Michel, J. Jordan Wildenboer i Gideon Emers. Na kabes awe di ekipo di Vitesse bo tin nada mes ku el chulo Cedro Wever. Esaki ta e dos alineashonnan Renny ku ta bai sali awe. Mi ta kere mi por bisa bo i keda sin bis'é. Para akinan mi ta ta sinti e tenshon den e hungadónan. Ke men e wega aki ta un wega sumamente importante. Dos ekipo invicto, dos ekipo sigur sigur ku ta bin i tur dos ta sali ku e meta awe ku nan ta sali ku tres punto. Ok, si manera bo ta bisa Ryan, nos ta mira arbitro, e arbitro principal ku ta bai dirigi e partido awe nochi Ryan. E arbitro ta bisa e ta un arbitro hoben, mi ta kere prospecto. E arbitro ta Berna Perez ku mi no sa pero mi wak su nomber ku ta skirbi aki riba. Y mientras tanto Glenson Bernabela. Glenson Bernabela ta esun ku ta bai hiba e e e e ta e referee principal. Na banda ta wòrdu yuná pa Raymond Nicolaas y Bake Venlo Charles. Di kuater esun asistentenan lo ta awenochi Reynold Mariana. Grey di mira tres referee hoben, tres referee ku ultimamente a kaba di slag. Asina ekipa bin. Ok, nos ta kla pa nos bai haña pitaso, pitaso dje promé 45 minuut e bal a kuminsá drei riba e yerba artifisial aki den Stadion Antonio Trinidad. E ta den tereno di e ekipo di Flamingo. Te den e parti defensivo e bala ta yegando serka Clemencia. Clemencia ku un toke mas dilanti buskando Region, pero aki nan nos ta mira Oliana ta purba na sali duru pero perdiendo e bala y Vitesse ta tene bala den nan control den momentonan aki ora cu nan ta purba sali riba e banda robes. Un rechazo ta bini, e bala ta sali na banda ta bira e prome sake di banda di e partido awe nochi. De dosnan cu ta na cabes riba nos tabla di posicion. Si, Renny, mi ta kere nan sali riba hopi speed, mi ta kere esaki ta prome cos cu nan tin cu haci, ta baha speed aki un tiki pa nos por cuminsa hunga futbol. E bala ta den e parti defensivo dje ekipo di Vitesse. Serka German, al bien de mas na banda pa Nathan. Nathan Emerenciana. E ta buskando un kompañé, ta dale largu dilanti den bashí, pero e bala ta bounce yega serka Terrence. Terrence Trinidad pa su portero Reina. Reina ta kampié riba e banda drechi, larga e bala ta bounce, e ta lora, e ta lora, e ta bai. Nan ta purba tene den tereno, nan ta logra tambe. Vitesse ke bala den nan poder ora ku nan ta purba ku Johnny ta purba na sali na bai. Ora ku tin un arbitro ta indiká un sake di banda ku ta faboresé ekipo di Flamingo. Ya nos tin un minuut yegando dos minuut di e promé tempu. Abo ka drenta den nos sintonia. E partido ta 0-0 na e momentunan aki. I bo por sigui nos riba nos Facebook page di Bos di Boneiru, riba YouTube tambe, Saifi Kanal 6 i Telbo Kanal 74. Den teritorio di ekipo di Vitesse, ekipo di Vitesse nan ta derumbas Barry, tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse. Sí, Randy, mi ta kere e prome minuut na bo ta mira, manera mi a splika kaba, for di ora bo ta ta mira e hungadónan pará pa kuminsá, e tenshon t'ei, i ke tu bai bo ta mira esaki riba vèlt. Kòrda bo por share nos Facebook page tambe YouTube pa tur parti di mundu por disfrutá di e partido aki. Un saludo pa Broertje Reines aya klabá aya na Kòrsou. Arbitro ta indiká sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Nos ta mira e arbitro ta tuma su tempu, check ku su linesmannan Sí, awor pa ki e bo ta por mira na tin indiká. e communication system ku bo sa e refereenan ta kombersá ku otro via di e e portal digital ku nan tin ta kana kuné. Tremendo perform nos ta mira di Glenson Bernabela komo arbitro principal. E bala ta serka Bri, buskando na banda Benjamin. Nan ta perde bala. Saliendo cu un pase di Libane cu ta sali na banda. Saque di banda na favor di equipo di Vitesse. Riba e banda drechi net nos dilanti aki. Caminda e... Chendrick Meijer. Bala ta cerca Koffie. Kita aki nan Brita purba na bai. Brita nos uh, maximo goleador di campeonato. Brita bai cruza. E cruza ta bonita den area. Bom pa Berry pero kita bom di cabeza aki nan. Bala cu ta bounce yega cerca. E hungador, arbitro ta pita un tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse. Esei ta e hungador di Sprokkel. Men Sprokkel. Rogen, uh, el a ranka Sprokkel einan na momento ku Sprokkel a kita e bala fei dje. Men e ta, e ta sigur sigur Glenson Bernadela riba e hungadanan sigur sigur awenochi. Esei ta e hungador Clemencia, no? Si. Si. No, no, esei ta ta Rogen. Un di rumannan. Ah, si, si, Rogen. Dje Michel nan. Antes nan tabata Anita. E bala ta cerca Nathan, riba e banda drechi den su territorio ta entre el gele. Na un jugador ku ta purba tene bala den tereno. Kita bon kinan pa Libania sake di banda. Sake di banda. Sake di banda ku ta un jugador uh, esaki ta Ryan. Meyer. Meyer. E bala saca largo Micho di Meyer. Cabezazo, bala que ta resulta de parte di volante. Medio campo, saliendo con Papa Isenia. Bala buta na linha, pero no tin un jugador na linha. Arbitro ta pita rápidamente. La nos mira que arbitro ta pita kinan. Esaki ta un pordon, Reni. Sí, un tiro libre na favor. Na mes, na mes, na mes momento por ta un karchi tambe. Sí, sí. Meyer, no? Sí. Era de un jugador, el a tenta fuerte riba Libania. Nan ta yama nan mesora pa conversa cu nan pa, hey, ban trankil. Rai, bo tin un idea ta cuanto gol Bri tin? No, fo'i cabes no. Ah, ta bo primo amo tanto bon Sí. sa cuánto gol No, le pero tin. nos ta famia no. Eh. Nos a stop conta gol, pasobra nan ta asina hopi den famia. Segun mi tin bani ocho gol na wa. E tin ocho gol na segun mi no ta era no. Tras e bala nos tin Terrence. Camiseta number 10 Trinidad pa Coffee. Coffee back pa Trinidad den parti defensivo equipo di Flamingo ta tocando cu Roger. Antes Anita, awor e ta cambiele pa Clemencia mas dilanti riba e banda drechi. Flamingo ta purba na sali den atake. Buscando e bala pa bai, einan Roshon ta tumba un hungador, arbitro ta bisa no tin nada, ora cu Benjamin ta purba na bai. Cecilia ta abri e bala riba e banda drecha, atacando Flamingo, e cruza tin cu bini no. Roshon ta wanta un rato, ta saca e bala na banda pasobra Libania, no ta cuata na suelo aki. Sin cu wak Nan nan, ta pero akinan pidi. mi tampoco no por a mira precies kico a Nos sa, pasa. nos tin un bai wak riba nos camaranan cu nos tin un camara cu por a mira kico a sosode. Nos por a wak kiko por a sosodé. No, nan no, nos no tin e, nos a yeuga dei. No, Kiko pasobra por a. e ta off the ball. Manera nan ta bisa na ingles off the ball, e tabata ta kemen for di bala na momento ku direpente bo ta mira un hungador ta kai. E ta ta banda di lo e mucha homber. E hungador ki ta, kual nan ta na Papa Isenia? Si. Si, ta Papa Isenia. Ora bo mira sinku sinku den nomber, jinga laga jinga, ta Papa Isenia. Camiseta numero 55, ta bek riba pia. Hugada di fair play ta bai bira na e momentonan aki. Un sake di banda ku ta na fabor di Vitesse, nan lo bai un gele sigur e style di fair play, Ryan. Si, no, mi ta kere akinan tambe ta na ora pasobra e hungador di Flamingo a para trankil asina ki sake bala pa asina ki duna oportunidat pa asina ki e hungador por wòrdu atendé. Vitesse 0, Flamingo 0. Nos ta hungando minuut number 6. Mas 30 secondo. Un saludo pa Edsel Mercera. Completo. Nan tur ta claba na television awor ey. Y si bo no tin nada di haci, drop in aki na Stadion Antonio Trinidad. Bo mes sa, bin disfruta di e partido aki. Flamingo contra Vitesse, empata na 0. E bala ta bek den wega. Hugada di fair play. Johnny ta batiele segun manera su coach ta bis'é hasi. Wever. E bala buta abou. Flamingo ke bala den nan poder riba e banda drechi. Burbando na bai ku e hungador Michel ku ta Rajon. Kambiando e bala mei mei buskando Libiana. E ta kai serka e hungador Meyer. Mas dilanti pa Benjamin ku ta perde e bala. Kambiando. Otro un bia mas, Flamingo saliendo riba e banda drechi, purbando na tendendo e bala den tereno. Papi Sena ta toke lete patras pa Roger. Boroto pa su portero Reina. Reina e ta kap bunita sali. E ta haciendo un tiki wega den su doelgebied. Ora cu Trinidad ta ricibi riba e banda robes, e ta entrega e mesora na Koffie. Saliendo Flamingo, atacando Flamingo, pero nan ta entrega e bala na Meyer. Awor ta ekipo di Vitesse. Ora cu Oliana. Oliana ta drenta slice bunita ki te bala e ta un sake di banda na su fabor. Exacto, mi ta bisa bo e wega ta tin keto bai hopi riba speed, e ta manera ku ambos coach a sali bisa ban pone riba high press, pero pa cuanto largo nos por wanta esaki? Saliendo Roger den e parti defensivo tocando cu Clemencia. Clemencia ta kap bin aden, e ta tarda un poco, e ta perde bala, arbitro ta pita na fabor di Vitesse, claro, claro. Strek been nan ta bisa na Holandes. Kon bo ta bisa ku e na papiamentu? Pia, pia di stretch. Esaki ta e narashon ku ta sona te den bo kurason. Un saludo pa Sharita Silva, kontrolando tur kos oke. Un tiru altu, largu i leu. E tiru ta di ken? Palacio. Johan Palacio, pero Reni, esaki ta lokual ku ta hasi Johan asina peliger. Den doelgebied ku hungadó den su lomba, den su banda, e hòmber ki ta trankilisá e bala i ta logra tira. E biaha el a tira riba gol i no den gol. I esaki ta e promé tiru tambe ku nos ta mira di e partido tambe, no Ray? Tiru riba gol si. Promé tiru ku a pasa haltu, largu i leu. Sake di gol na fabor di ekipo di Atletico Flamingo. E partido empatá na sero mientras nos ta yegando nuebe minuut di wega. Aki den Stadion Antonio Trinidad, Bos di Boneiru tei. Ke narashon ku ta sona te den bo kurason. E sake largu dilanti den den teritorio di Vitesse. Ora ku e hungador ku su nivel ta muchu altu pa Boneiru ta pèrdè bala aki na Andrew John. Ta perde bal ora ku Vitesse ta purba sali awor riba e banda robes. E hungador ta purba na bai laga meimei tres hungador. Atakando Vitesse. Berry Schones kain ku su pase. Pon ka den buraku pa Brigo ta bai krusa. Krusando den area pero rechaso ta bin di Trinidad ku ta saka e bal a manda corner. Prome tiro di skina Ryan. Prome tiro di skina kinan pa e ekipo di SV Vitesse. I bo ta mira ku na komienso mi ta kere e high press di Flamingo. A pone ku Vitesse wega no por a sali, pero des ma nan a bisa, segun e wega ta bai desaroyá bo ta bai mira futbòl. I n'e momento aki Vitesse esun ku ta poniendo preshon riba e Si área nos di mira Flamingo. e formashon di ekipo di Flamingo Riot nan ta hungando kuater kuater dos òf kuater tres tres i ekipo di si bo ripará bon ekipo di Vitesse ta hungando tres kuater tres. Aha. E cabezazo, e bala ta den territorio di Flamingo. Ora cu Libiania ta entreg'el na Papisenia. Pitazo ta bin di arbitro, tiro libre, bala cobra rapidamente, pero e no a wordo cobra. Caminda e refri a indica cu e infraccion a tuma lugar ayi. Anto esaki ta locual cu bo ta ta mira ultimo. Nos no ta bay bisa un refri si un refri no. Pero esaki ta locual cu mester sucede tur bia. Pasobra na momento cu ultimo bia wega sigui entre Real cu Vespo e nan ta caminda gol ta cay. Si. E parti defensivo, Beckman ta ricibi, e ta entrega el bes pa tras pa Roger. Cambiando riba e banda drecha ta Clemencia. Clemencia ta tarda un poco, ta dale dilanti. Buscando, e ta perde bala aki na awor ta Vitesse den plan di atake. Palacio ta tarda un poco, e ta bolbe perde bala. E ta cay cerca E hungador ku ta Frejen. Frejen ta entreg'el na Papa Isene ku ta hise buta riba su pia robes meimei dos hungadores ta purba na bai pero e ta perde e bala kinan ku e hungador Johan Palacio. Arbitro ta no ta pita. Bala rechasa e ta kai serka meimei den e sirkulo of Yeko. Robles no? Sí. Esei ta Robles, un pase largo, poniendo Bri na careda, coriendo Bri, Bri ta cruza, Bri ta Mucho drenta area, rechazo ta bin di Roger. Tiro di esquina, esaki ta di dos tiro di esquina pa ekipo di Vitesse, cu ta poniendo presion te nos ta mirando cu Vitesse ta esun cu ta yega mas tanto cerca e gol di ekipo di Flamingo, Ryan. Exacto. Mi ta kere e hecho tambe cu manera bo ta bisa nan Flamingo ta hungando cuater tres tres. Bo ta mira tambe ku tur tres hungadó ta keda kologá dilanti. Esaki ta pone ku riba un kontratake Flamingo ta bai bira peligroso, esei bo ta premir'é e kaba. Pero esaki tambe ta nifiká tambe ku den e parti di mediokampo ekipo di Vitesse ta dominá. Tiro di skina pa ekipo di Vitesse, sero pa sero. Empatá na sero, nos ta hungando. Yegando 12 minuut di e promé tempu. Preparando e tiro di skina, arbitro ta duna indikashon, e pitazo ta bini. E pitazo di Bernabela. E kruse abou, kita di kabes bon kinan pa Clemencia. Bala ku ta yegando den parti, rechaso ta bini di Libania, sake di banda. Esaki ta e peliger. Na e momento awor ei si Flamingo por a controla e bala, locual cu bo no ke mira ta ta locual cu a sosode awor ei. E ekipo di Vitesse tabata defendiendo un contra un. Corecto. Vitesse ta bai den atake un bia mas riba e banda robes. E bala ta bira sake di banda na fabor dje ekipo di Vitesse den adilanti dje tribuna principal, Ryan. Sake di banda pa Vitesse. Sero pa Vitesse, sero pa Flamingo. Saludo pa Delegay Ali y Ron Rosario. Su shirt ta duna lus te aki nan kaminda nos ta mira aki. Ah, te mes ta sinta ahí? Ay, ora bo ta mira e shirt ta duna lus asina e teno. Ah, ok. Unico oraño den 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 tribuna mi ta mira awor yo. Unico oraño ke shirt ku ta duna lus. Tin un par oraño mas pero nan ta dof. Sí, sí. Pero lokual ku bo ta mira si ta e fanatikonan di Vitesse awe ku blas. Anto hopi mas tantu blas paso mi mira nada nada di nos amigu. Ah, Max. Max. Sí. Nos no mira ni e bandera di Max. Max lo ta tembla ainda. Si no te te bou por ahí. Ah, sí, te, te, te. Si ga den boki. Sí, sí, sí. E ta Max ei. Un shot pa mi riba Max. Mira ei. E ta e toma su nervio nou. Santa mira Max ei net net e liga ta parti e terreno na dos ei. Riba otro un banda ei. Mientras e partido ta bai continua. Sake di banda pa Vitesse, un hungador di Vitesse ta lesioná. Nos ta mira nan ali na banda, bala ta bek den tereno serka Palacio. Palacio ta te kai abou, arbitro no ta pita. Ora ku tin otro un sake di banda ku ta na fabor di ekipo di Vitesse. Nan bo ta mira tòg e arbitro ta atento riba e hungada nan. Hopi atento. Bon pa fake. Renny, ami ta bisa bo, ami ta sumamente contento mirando Meskos ku bo ta mira bo nos hóbennan ta profilá, ora bo ta mira e rèfri hóbennan tambe ta profilá, kisas no hóben di edat, pero hóben di arbitrahe. Korekto, Anto si. nan ta haña oportunidat di profilá, esei ta algu sumamente great pa mira. E bala den área grandi di ekipo di Flamingo, ora ku Freijent ta risibié, ta kambi'el buskando Libane ku ta sali wor riba e banda E banda drecha atakando e cruz e ta bin bunita buta pa Reshon ku ta domina ku pecho. E ta buta e bala abou e ta kaba e kita e ai riba su pia drecha. Enta tumbe arbitro ta pita tiro liber ku ta peligroso. Un saludo tambe pa nos amigo Siki Couch ku ta huntu ku nos aki den stadion. E tambe ta forma parti di e team narador, tambe comentarista ku ta Siki Coucho. No, si, no, Siki debe nunko. Seswa. Siki, bo debe nunko. Ba bin awe. Aha. Rayo pisau ki digo pase. Un tiro liber. Randy, esaki ta lokual ku mi ta premira awoi. Den contraataque ta caminda Flamengo ta bay ta mas peligroso. Nos tin Papa Isenia cu ta ta prepara riba su pia robes y bo tin Libania cu ta tin e parti di su pia drechi. Un barera di uno, dos, tres, cuater, cinco ambos forma pa ekipo di Vitesse. Arbitro ta duna indicacion kico tin cu sosode prome ke fluit. Nos ta wardando e pitazo di arbitro, e pitazo ta ei. Papa Isenia ku su pia drechi lastra bal, e bala ta den gol! E bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! Papa Isenia ku un tiro liber espectacular! Ryan! E celebracion tambe ta completo, Renny. Awe Flamingo a bin sende. Nos ta hañando akinan gewoon mira lokual ku nos a mira e final di FFB. Mi ta kòrda ku yama FFB Cup. No, Bonaire Day Cup. Mira aki, Flamingo a bin ku un baliadi den tera ei. Tera, ta kon yama e tumba ei. Ta kon yama e tera ei. Tera, kòrda riba mi ota ku e tumba. Sí. Tera, kòrda mi ken mi ta. Baliadi Flamingo amo. Atencion, e bala ta sigui drai riba e yerba artificial aki den Stadion Antonio Trinidad cu Flamingo dilanti uno zero. E bala ta cerca Sito. E portero ta entreg'el na Nathan. Vitesse ta purbando na sali riba e banda drechi. Nathan ta rechasa. Bala cu ta bin cay cerca e hungador Koffie. Koffie ta toc'el mas patras den defensa. Pa su hungador Trinidad cu ta buscando Rejon, boroto ku e bala, e ta kambi'é, e ta pèrdè bala, no, e ta bringa e bala, e ta gan'é, e ta entreg'é na Clemencia. Clemencia dominá riba e banda drechi, saliendo, krusando, drentando teritorio di ekipo di Vitesse, avansando ekipo di Flamingo, e bala mas dilanti pa Rejon. Randy pa bin bèk riba e gol awor i si, sòri ku mi tin ku bisa si, pero e barera hamas i nunka por ta ta bon traha. Camino ke bala a pasa Ryan. Ta gewoon links di e barera bai ku e stret stret den hoek. E ta tin un kleine boog ni hopi boog. Nos tin wak e repeticion pasobra e gol ei ta un espectacular di gol si. Atacando atacando ekipo di Flamingo. Riba e banda drechi Frejen ta perde bala. Rechazo ta bin pero nan ta bolbe gana e bala ku Rejon. Nan ta tumba Rejon. Rejon. Tiro liber pa ekipo di Flamingo. Bin bek tambe riba e gol un rato asina ki Renny. Ora bo tin, laga bisa, dokter. Paso papi Isenia no ta nada straño p'e. E ta yega hisa e bute tur kaminda den e gol ku su pia links. Bo no por dun'e un oportunidat ku un barera ku no ta ni un tiki bon traha paso e ta golia bo. Sí, i i papa Isenia no a tira duru. No, e ta ta mi bisa, el a schuif e bala, schuif e bala asina ki kon banda di e barera. Anto naturalmente e e portero ta para otro banda. Ma mir'é ta reclama e e e e pa e hungadornan ku ta para den barera pero Ta e ami no mira ami no mira mucho moveshon den barera. Nan keda para kaminda nan ta. Nan a abri un tiki pero e bala pasa links di barera. Korekto. I e gol a kai na di dieseis minuut. Na di dieseis minuut e gol a kai. Nos ta bai tin un cambio pa ekipo di Vitesse. Mi ta mira kinan cu Sprockel no por sigui mas. Nan ta preparando kinan pa drenta na su lugar. Keanu. Keanu Hunt. Keanu Hunt. Esun cu ta bai drenta. Cruze ta bini, ta sali na linea final. Saque di gol pa ekipo di Vitesse. Cu ta perdi uno sero. Gol ta kai na di dieseis minuut. Pa medio di Papa. El architecto Isenia. Papa Isenia, autor dje gol di ekipo di Flamingo. Nathan Emerenciano riba e banda drechi, back pa su portero. Ku ta Sito, Sicilia, ku ta rechasá, bala ku ta bounce, yega serka Bria, ta dominá bon den su teritorio, ta krusando na bai. Pase largu ora ku bo ta mira e hungador Benjamin Sicilia. Tabata den parti dilanti, pero e bala resulta te cerca Reina, e portero di equipo di Atletico Flamingo. Saliendo Flamingo awor riba e banda robes, na dilanti, riba e banda drechi, dilanti di pase di Clemencia. Mucho duro pa Papa Isenia. Saque di banda pa Vitesse. 0 pa Vitesse, 1 pa Flamingo. Aki den Stadion Antonio Trinidad. I mesora tambe nos ta mira e kambio ta bai tuma lugá. No, ainda no. Mientras e bala ta den tereno, Palacio, e kabesaso di Rogel. Mitchell, arbitro ta bisa, no, sake di banda na fabor di Vitesse. Sake di banda na fabor di Vitesse, ora ke kambio ta bin Ryan. Kambio ta bin akinan Keanu Hunt ta reemplasa Sprockel. Sprockel ku haña un sla basta duro asina na su enkel nos a mira akinan. I ta gritando, ta ta mira ta bati man ai di doló. Pero e no por a sigui mas. Mientras tanto nos a bai gana pa un sake di ban na fabor di ekipo di Vitesse. Keanu ta drenta pa bai un ariba e banda robes. Manera nos a bisa bo ekipo di Vitesse ta hungando ku tres defensa. Nan ta perdi uno sero. Ora ku tin un hugada basta ferfelo di Benjamin. Of mi bisa. Mi te kere einan a. Ah, nos mira ke a sosode aki. Tiro No, liber. no, e ta bai bira un si ta bon. Mi kere e ta bai bira, e ta bai. Ta ta Benjamin Cecilia of tabata? No, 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 no. Jerry Meyer. Meyer, Meyer. Meyer, e ta bai yama Meyer bek. Sí, e ta bai yama Meyer. Segun mi. E ta kere ta papia kuné, ta papia kuné promé am. Awor te of e ponye, sí, e ta ñe. Bo sa di kon mi ta bisa bo ke ta ñe? E hugada ku ta tin riba. No esei so. Na momento si bo wak e linesman, mi sa ku ta sena nobo esaki ta, pero e linesman a siñalá, yama e e e official, anto bis'é Un karchi. Correcto. Pero Renny esei ta un gata di karchi ta. Es un Sí, promé sí. tambe. Tambe. El a pordoná, wòrdu pordoná un bia kaba. Esaki si di dos bia no ta tin pordon. Nan ta pidi Meijer pa e bai mas trankil. E tin un karchi kaba i Vitesse atras uno sero. Anto Meijer tambe di prueba pasobra Meijer su overschrijving ta di ekipo di Flamingo. Correcto. Hungando su promé aña kinan segun mi pa ekipo di Vitesse. Trinidad e parti defensivo pa Flamingo ta cambiele Taya Rogel e capitan Broroto ta rechasa e bala duro dilanti den territorio di Vitesse kita di cabeza Guinaya ta cay cerca Isenia Isenia ta entregele na Beckman back pa Isenia Isenia avanzando buscando Frazier pero e pase di Isenia ta yega cerca e hungador di Vitesse cu ta Robles mas dilanti saliendo Guinaya Roger Roger ta entrega e bala na Papa Isenia te patras pa su portero Reina. Ku trankilidat e ta dominá. E tin ku laga e bala bai. E ta dal e dilanti. E ta kai serka Meyer di Vitesse. Butando e bala abou. Perdiendo e bala ku Libania. Entregando awor na Oliana. Oliana ta sali ku un pase largu poniendo e hungador ku ta Rojon. Entregando e bala na Isenia den area grandi. Kita bon pa German di Vitesse. German. Ta entrega e bala un poco mas meimei tereno pa Keanu Huns. Su pase ta malo, e ta kai pa Libania. Libania ta purba na bai su so, e ta sigui avansa, entregando, e ta tarda. Dikon e no ta laga e bala bai, Ryan? Si, einan ta un hungada di un dos. Paso einan Papi Senior sa ku Papi Senior no por sigui mas pasobra ta bai pega den offside. Ke men einan un dos, Papi Senior ta para kaba, anto abo sigui kore. Pero hopi bia nos ke trese bala pa e hungadó. I e markadó, e oloshi ta indiká dos patu den riu ku Flamingo dilanti unu sero, 22 minüt. I nos ta, boso ke tende bos di Siki Koucho? No, pero Siki mester a bin ku kos promé, pasobra tin e debe nos hopi kos aki nan. Pero nos ta lag'é papia. Siki, un bon nochi na bo. Bon nochi, bon nochi, nos ta yete nan, nos ta bek por fin. I mirando futbòl bek kon e bala dor un tremendo partido awe nochi sigur duda. Un sake di banda ku ta faboresé ekipo di Flamingo ku ta gana unu sero. Nos tin Terrence Trinidad, camiseta number 10, entregando na Jurven Coffee. Jurven meimei dos hungador, su pase ta cay cerca Berry. Berry ta pone un poco dilanti buscando Palacio, mata con pecho di Palacio. Palacio ta ca bunita, manda Beckman bay cumba pan sin sen. Cu su pia robes ta bay cruza riba e banda drechi poniendo Berry na careda, drentando Coffee ta rechaza. Bala ta resulta cerca Meyer. Meyer ta bay cruza, e cruza ta mucho largo, e ta bounce, e ta sigui bounce, e ta skeda bounce, te ora ke sali n'otro un banda bira sake di banda na fabor di Atletico Flamingo. Randy, wega di futbal ta un wega di krea overtal versus ondertal. Bo ta akinan den overtal awor aki, Meyer ta bai krusa e bala kaminda tin un adó di dje ku tres defensa. Anto, riba dje tambe e bala bai muchu leu. Bo ta akinan, purba modo di sali for dje akinan kaminda bo tin e overtal, kaminda bo tin bo hungadónan ku por hunga bala huntu ku bo. Un kruse no ta malu, pero e mester ta na e momento ku e persona ta liber pa risibí e bala si. E bala ta bek den tereno. Esaki ta bos di Boneiru ku e narashon ku ta sona te den bo kurason. Pitazo tiro liber. Esaki por bira tabata un lugá peligroso. Tiro liber ku ta faboresé ekipo di Vitesse ku ta pèrdí uno sero. Tras e bala nos ta haña Barry Sonnenschein, un di nos hungadornan di selekshon. Barry ku un tremendo kalidat den ambos pia, ke men akinan sigur sigur bo tin ku tene kuenta. Ku kualke desishon ku Barry disidí di tuma kinan, paso e por bai buska Johan òf e por buska stret riba gol tambe. Tras e tras e botonnan nos tin Boris. Boris Lubo ta tras e kanopinan. Tras e bala nos tin Barry Sonnenschijn. Barera di uno, dos, tres homber formá pa Flamingo ku ta gana uno sero. Barry ta bini ku su pia robes e ta Cruza pa Palacio cu ta cop den area drentando kinan Benjamin butando pa Berry butando pa Robles Robles ta purba sali for jugador rechazo tiro liber tiro liber otro un tiro liber pa ekipo di Vitesse. Exacto. Akinan no loga un tiki mas cerca troba un tiki mas peligroso. Anto akinan nos ta bay wak tambe ta cu akinan den Vitesse tambe tin e dokternan den e tiro libernan. Awor ke ta Palacio mes ta tuma e bala na su encargo Ryan. Exacto. Johan Palacio. Aña pasá, e mucha hombre que inga basta gol. Aña aquí. Este una niche pa gol sigur sigur. Aña aquí está, sigur me ta pará na tres o ta cuatro gol riba su nomber. Buscando un, un mas aquí nan ahora aquí. Nos mira Robles tambe cana llega cerca. Barrera di 1, 2, 3, 4, 5 homber formá pa Flamingo. E barrera ta bon traha Ryan. Bo sa de kami ángulo ku nos a para aki bon bo mir'é. Tras e bala ta Palacio. El colombiano Palacio ku su pia robes ta tira. E portero na ultimo hora ta saka tres de salvacion. E rechazo ta bini sake di banda pa Vitesse. Bo mira. Ray bo mir'é. Tremendo salvacion di Joel Reina ruman. Para ketu, calidad. Pero aki nan bo ta mira tambe ora bo muraya ta para corecto y ta un huki so bo tin cu dek eynan, bo por sali bay cue. Ami a mira den laira, mi di e bala ta bañ'é. Na ultimo momento el a saca e otro man. E man. Moketa. Saca dale cu e pone fo. No, pero master, master. Wou aki cu e back por e safe di aña mes. Nan tin jugada que bai sa e saque den área grande. Cabezazo di Berry. No pasó nada. Saque di gol. Saque di gol pa Flamingo que ta gana 1-0. Gol a cai na 16 minuut. Papa Isenia con un tremendo tiro liber. E bala ta cerca Trinidad na banda pa Coffee. E ta yega cerca Meyer. Meyer ta kap. E ta entreg'el awor na Robles. Robles back pa Meyer riba e banda drechi ku ta purba na bai laga Coffee. E ta wanta un rato. E ta bai laga Coffee. Coffee ta slice. Pero kita akinan pa Trinidad. Trinidad ta rechasa. E ta dal den kurpa di Coffee. E ta kai cerca Rejon. Rejon ora ku Robles ta hinka pia sali e bala ta sali na banda na fabor di ekipo di korektamente si korektamente sake di banda ta na fabor di ekipo di Vitesse. Benjamin ta laga e bala pa Meyer a hasi sake. Ei, e refri no horta stap Autoridad dilanti. riba veld, hombo, para ke tu? E bala saka de área grandi kabesa pa Palacio, kabesa akinan tambe di Rogel Boroto Anita. E ta buskando Freidje ku ta buskando pa pone bala abou. Robles ta inkapia, bala kita pa Nathan. E ta rierso ta aserka hungador Germán. Arbitro ta Peter. Atento e arbitro kita. Ey, master swa. Hopi arbitro awe nochi amo. Anto wak, e arbitro no ta show no. No. E arbitro ta aktua ku outoridat. Anto ba, bo sa ki ta pasa awor ey? Berdad Robles, anto bo ta, bo no a solamente mir'é, bo ta skuch'é. Nos ku ta mas serka aki, bo ta tende e pia zona den e E schemerscherm. Bueno, hopi atento. Atakando Flamingo riba e banda drechi, nan ta bin ku un pase pa Freygen, entregando na Oliana. Oliana ta bai den atake ku Freygen. Oliana ketu bai den atake, ta bai krusa. E kruse ta bini, pero e ta dale den kurpa dje defensa di Vitesse ku ta purba na sali ku e bala awor. Drentando fuerte nan Clemencia, otro hugada fuerte, pero arbitro no ta pita, pero mientras awor si e ta pita. Tiro liber na fabor dje ekipo di Vitesse ku ta tras unu sero i no solo a sigui kana. Tik tak, tik tak, tik tak a lega binti ocho minuut mas trinta sekondo. Un karchi ta kai akinan pa Leonard Clemencia. Mi ta kere akinan tambe no ta tan nesesario. E sliding djatras einan ku un pia di Leonard no ta tan nesesario pasobra e ta tar te riba e e vèlt di ekipo di di Vitesse. No ta ta un peliger pa su portero n'e momento ei. E bala den wòrdu saká di nobo. E árbitro tin ku hasi su notashon riba e karchi. Karchi el. Dos karchi el den partido. Un pa Vitesse, unu pa Flamingo. Meyer ta esun ku haña karchi el pa Vitesse i Clemencia ta esun ku haña pa Flamingo. Flamingo ta dilanti unu sero. E tiru liber ta bai wòrdu kobrá. E sake patras akinan pa German, e ta mand'ele bek pa Keanu Huntz, ku ta sali riba e banda robes ku Berry. Berry ta tarda un poko, e ta pèrdè bala akinan ku Beckman. Beckman ta bira ben, e ta isando kara, su toke kòrtiku bon hinká den buraku pa Papa Isenia. Papa ta avansá, Papa ta sigui avansá, e ta bai tira! E tiro di Papa! Altu, largu i leu! E, e, mi tin bai wak, Sake mi di outo ta gol. parkeer nèt einan. Ai, ai, ai. Sake di gol pa ekipo di Vitesse. Sake di gol pa Vitesse, perdi 1-0. Nos a yegando 30 minuut di wega. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Randy, aki nan bo ta mira toch si, stadion a yena. Si, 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 ene na yega. Na yega, na yega stadion. Bin ku bo telefon, pasobra bo ta mira e wega mira live. Bibi direkto via di nos frekuensia, nos plataformanan Bos di Boneiru 94.7. Aki nan bo ta skuch'é, ta meskos ku bo ta mir'é, bo ta mir'é, ta meskos ku bo ta skuch'é ora ku tin un tiru liber na fabor di ekipo di Vitesse. Saludo pa Ricky, Ricky Martinez, aya na Kòrsou. Un saludo tambe pa e presidente. Mester ta bes ta wak nos a wak riba live stream, unda kere? Nan ta prepará pa nos tambe bai hasi live streaming na Kòrsou. Ah, comprende. Pronto, pronto nos ta ei. E tiro liber, Keanu Huns, ku su pase largo dilanti den teritorio di Flamingo, kabesá pa Beckman, dominá pa ekipo e hungador ku ta Papa Isenia, entregando na Reshon. Reshon ta biele na banda pa Koffie riba e banda robes ku ta bai bek pa Papa Isenia. Kamiseta number 55, jinga laga jinga pa Koffie, avansando Koffie riba e banda robes, e ta sigui avansá, e ta avansá, e ta avansá, su kruse kitá akinan pa German ku ta rechasá e bala den sirkulo sentral. Oliana ta kòp. Butando e bala abou pa Rogel. Rogel ta biel na banda pa Clemencia riba e banda drechi ku ta toka den teritorio pa Libania. Libania avansando, drentando. E tin ku laga e bala bai. Ta purba sali riba e banda drechi. E ta bai laga un. E ta kru, e ta keda ku e bala. Wosé ta krusa. E ta krusa den area importante. Ai, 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 ai! Freijen, Freijen. E bala ta un tiki alto, pero ata Freijen ta chikí. Mi ta kere duru. Pasobra si e bala ta bin riba un slow motion ta hopi mas fácil pa bo kòp e bou, pero si ta bin asina duru krusá mi ta kere ta ta un tiki difícil tambe pa Rojon, pasobra Rojon riba un sliding mester a tene e bala aden i no por a kontrolá e forsa ku ta skòp e bala p'e pa su ruman. E sake di gol pa Vitesse ku ta tras uno sero. Rechazo di Sito. Meyer ta buscando e bala, botando e bala bou ta Papa Isenia. Jinga laga jinga, ta purba na lora bai, ta perde e bala. Arbitro ta pita na su fabor. Tiro liber pa ekipo di Flamingo dilanti 1-0. Wak e bala para ketu ketu, asina arbitro ta indica. Tiro liber pa Flamingo. Nan ta laga e bala pa Papa Isenia, autor dje gol di Flamingo. Nos tin 33 minuut y mei, 32 minuut y mei. E cruce den area grandi na rand di final. No, e bala ta pasa bai sali te na e linea final. Sake di gol pa Vitesse. Si mi comprende bon Renny, den e rango di referee tambe tin diferente rango. Bo tin legendary, anto asina ki bo tin novice, sigui sigui bai. Nos tin ku wak paso tòg bo tin ku wak e kalidat ta mustra tòg superior di e referee nan awe. Si, nan tambe por yega e legendary ei. Si. E sake di gol Sito, e portero Sito Sicilia. Ta bai sake bala. E ta dal un pase largo den teritorio di Flamingo. Libania ta kop, pero na banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. E coach Cedro ta bisa nan su hungadornan keda di focus. Ora ku Robles entregando e balon dilanti. No, pase no ta bon. Sake di banda pa ekipo di Flamingo. Den nan mes teritorio, net dilanti e tribuna principal. Clemencia ta esun ku ta bai hasi e sake. Clemencia. E ta pone bala pa Frejen. Frejen meimei dos hungador ta perde bala. Ora ku Robles tin e bala, e tin ku laga e bala bai largu dilanti. Riba e banda drechi pa Meyer. Meyer ta domina, e ta purba na bai laga Koffie, pero Koffie atento ta saka e bala na banda. Sake di banda na fabor di Vitesse. Mesora e bala bek den tereno, e ta serka e hungador Benjamin Cecilia. Benjamin. E ta perde bala ku Reshon. Reshon ta bai laga Dejamin. Su toke dilanti buskando ki pa Pisenia, drentando German, sakando e bala na banda, sake di banda pa Flamingo. Riba e banda robes e bala saka rapidamente pa Papisenia y ta bira otro sake di banda na fabor di ekipo di Flamingo ku ta trese trankilidat awor den nan defensa serka e hungador Trinidad ku ta bai mas patras pa Roger Michel. Mas na banda pa Clemencia riba e banda drechi dilanti den teritorio di Vitesse pa Libania. Libania ta perde bala kinan ora ku e bala ta yega serka Keano di Vitesse. Keano Hisando kara wak e taya Robles. Robles ta sali for di Beckman. E ta bolbe sigui bai, e ta sigui na bai. E ta bai laga Oliana. Arbitro ta pita tiro liber na fabor di Vitesse ora ku na skop Robles trae su pia. Si, sigur no. Mi ta kere Renny e posicionamento di e parti, nan bisa, delanteronan di Vitesse ta locual cu ta haci e mi ta kere mas daño na ekipo di Vitesse awor aki pasobra en principio saliendo for di defensa yegando den bolante e bala ta yega pero ora bo ta yega pa e tercer parti di veld caminda kinan bo ta mira Danjamir, Johan of Marta mester yega den accion eynan e bala no ta yega pa yega den accion Tina, Un par di atake ta bin fe Vitesse, esun ku tin ku yega pa eigenlijk krusa e bala bo ta mira te rechtsback ku ta Meijer. Anto ora ei bo ta mira esunnan mes, e prospectonan ku ta delantero, Danjemir, Johan ku Marta, nan no ta den wega. Lokual ku Vitesse mester hasi awor aki ta purba modo di hinka e tres hungadornan aki den wega. Laga nan forma parti di e wega pa asina ke nan por yega na purba modo di saka un gol for di dje. Ekipo di Flamingo na otro banda ta sigui riba nan parti di kontra-atake. Bo ta mira mesora ku nan ta trankilisá, pero na momento bo ta wak e mesora. Na e momento di bai den atake, nan ta subi ku un speed, pasando tambe ku nan rechtsback i linksback riba speed pa bai forma parti di e atake. Ke men, e ta un sistema di counter ku nan ta hungando i ya, te ainda efectivo ganando un pa nada. 36 minuut di wega, tiro liber pa Vitesse. Flamingo dilanti uno sero ku gol di Papaisenia na di dieseis minuut. Keanu Huns E ta hañando Barry riba e banda robes. Barry ta kana bin meimei. E ta buskando su mediocampo. E ta haña hungador Bri. Bri. Ora nos ta mira Meyer ta habri man ki banda bisa ta mi para mi soki. Mas patras pa German. German ta bin meimei tereno bon pa Benjamin Cecilia ta lora sali for di Papiseni. Arbitro ta pita tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse ku ta perdi uno sero. Mientras e locha sigui kana yegando 36 mas 35 sekondo. Wak aki. Bo delantero ta bezig sacando bala ki bo defensa por hacié, bo delantero por a schuif. Ah, nos comentarista ta tuma atencion di tur loke ta sosode riba tereno. Keanu Hens cruzando drentando territorio di Flamingo. E ta lastra e bala riba e banda robes. E ta perde bala pero e ta cay bek cerca Barry. Barry ta kap lora. Barry ta purba na bay. Mas patras pa German. German den sirkulo sentral. E tin ku kambia e bala. Nathan ta para warda. Awor e ta bai ku e pase largu dilanti. Fásil. E portero ta sali grita ku masha bochincha mes p'e haña e bala den su man. Oh, nechi. Asina mester ta. Bon asi. E vos ku bo ta sali grita kuné ta spanta tambe, no? Reina ta pere e bala. E ta bai kai den sirkulo sentral. Den teritorio di Vitesse, arbitro ta pita tiro liber na fabor dje ekipo di Vitesse, perdi uno sero. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7. Bo ta skuch'é, ta meskos ku bo ta mir'é. Bo ta mir'é, ta meskos ku bo ta skuch'é. Anto si bo ke mir'é, ta riba pantayanan Facebook page di Bos di Boneiru. Y tambe YouTube di Bos di Boneiru, Saifi Canal 6 y tambe Telbo 74. Barry tocando patras den parti defensivo cu German cu ta buscando Cito. Cicilia ta domina den area grandi, cambiando pa Keanu Huns riba e banda robes. Keanu ta domina entregando bek na Barry. Barry saliendo bek cu Keanu. E pase dilanti di Bunita pase buta saliendo na careda, drentando e cruce ta bin bon di area pa Palacio, Palacio ta tira, e bala, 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 e bala ta den gol! Vitesse! Na di cuanto minuut e gol aki ta cay Ryan? E ta parce nos na di 40 y pico mi ta kere. 39, na nos wak. 39 minuut. Palacio aki bo ta mira un bouw op for di den defensa y atake bala sigui bay. Anto e ta cay riba pia di Palacio Ryan. Anto. Aki mi ta bisa net un rato nan mester busca modo di envolvi na medio campo pa yega delantero. E un bia cu nan a logra haci esaki, un gol ta sali afo. Bunita, bunita atake di ekipo di Vitesse cu a cuminsa cerca Keano hunto cu Barry un dos sigui bay entregando e bala na liña, e hungador na liña cu tabata Johnny. Emerenciana no a duda Ryan. Mi no a mira Johnny den wega pero e un pase di dje. E un pia Lindsay ke ta tin mester ku e ta hungando riba e Lindsay ku pa krusa e bala el a hasi eksaktamente lokual ke mester a hasi. Anto e trankilidat di Johan Palacio ta mustra dikon e ta un goleador di marka mayor. Quijano a entrega e bala na Cito Sicilia. Cito ta bria e bek ku Quijano ta purba na sali na bai riba e banda robes e ta rechasa e bala dilanti domina pa Bri. Bri, Bri ta bai laga Clemencia. Bri pero drentando fuerte na Tolian arbitro ta pita tiro liber. Ryan ta e Ryan segun mi hugada aki si ta un hugada. No ma e hugada nan ta ku e bala nan ta zona duro asina enton ta kina tin microfon ku. Mi ta kere aki nan si arbitro a mira loke nos no a mira nos a mira loke arbitro no a mira. Ku e zona manera donderbosa wey pero bo ta bisa ta bres manera nos a bisa asina aki. Pero ta desishon dje arbitro ta konta pasobra e tabata serka e hugada. E tabata serka e hugada. El a par'é mesora tiro liber na fabor dje ekipo di Vitesse. Ora ku nos ta mira Robles na suela, nan ta bai hasi otro kambio tambe, no? Si, si, si. No, Robles a indiká kaba segun mi un tres minüt pasá kaba ke no por sigui mas. Mi ta kere nan ta ta wardando e oportunidat asina ki den un kalmo pa asina ki por hasi e kambio. Bo ta mirando ki nan. Balochi, no? Balochi. Balochi. Preparando asina ki. Balochi. Pa drenta na lugar di Yeko. Siki, Siki bai buska ku nan. So nan bo sa manda Siki bai buska ku nan pa nos. Manda Siki koucho bai buska ku nan pa nos. Nos lugar ta bai drenta Rishandrik Balochi. Rishandrik Balochi. A comprende cu ultimo wega e guy gin cu un gol extraordinario. E bala ta sigui drai riba yerba artificial cerca Flamingo. Beckman e ta empata na uno. Domina cu pecho pa Rojon. Mei mei e ta buscando Papa Isenia. Isenia ta cruza drenta bay riba e banda drechi. Robes e ta aki nan Libania. Libania ta buta e bala bom pa Kofi atacando Flamingo e cruze de area. Ay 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 Freytje ta yega la. Papa E kontratake di Flamingo, ekiponan di Boneiru tene kuenta. Sin e kambio ta tuma lugá akinan. Robles Yeko ta baha for di vèlt i na su lugá ta sobri Rishandrik Balochi den mediokampo. Esakinan ta mediokampo sentral, un ta baha, otro ta subi. Sake di gol na fabor. Sin chulo. Esei ta bos di Cedro Wever, DT di ekipo di Vitesse. Vitesse empatá na unu kontra ekipo di Flamingo. E bala kabesa pa Oliana, dominá pa Rajon, kita akinan pa e hungador ku ta Baloche, ta sak'el na banda, sake di banda pa Flamingo. Sake di banda pa Flamingo riba nan banda drechi, kual ta e banda robes di Vitesse den teritorio di ekipo di Vitesse. Beckman, e ta entreg'el kinan pa Rajon, bek pa Beckman, Beckman ketu bai ku e bala pa Rajon, Rajon ta bai krusa, e krusa den area, den man di e portero ku ta tarda ku e bala, e bala ta den gol! Ay, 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 nos a ya pensa ku el a pone webu. No, esei ta un weboncito. Ay, ay, ay. Tremendo partido. Esei ta un weboncito. Oye, Cito. Cito. Cito, Cito, Cito. Cito, gol di Flamingo, Shonan. Flamingo ta bai ariba dos pa un, riba un fayo dje portero ken por a tene bala. E bala pasa mei mei su pia. Ey, nos a saca nomber nobo eso, Weboncito. Weboncito di Cito. 43 minuut e gol ta cay. Flamingo tin dos, Vitesse tin uno. Ay, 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 ke tristesa. No, sigur, sigur, ora bo ekipo ta bezig, ta profilando di un manera asina aki, algo asina ta desastroso. Loutje pa Nathan, Nathan pa Barry, den parti medio campo, tocando ekipo di Vitesse den nan mes territorio, abriendo awor riba e banda robes cu Keanu. Keanu ta subi, mas dilanti pa Barry. Barry ta keda cu e bala, Barry bringando e bala cu Beckman, Barry ta keda cu e bala, Barry. Arbitro a pita, tiro liber na favor di Barry. Barry Sonnenschein tocando patras pa German, pa Cito, Cito wak bo e buta webo trobe. Cito ku e bala, e ta but'é pa Nathan. Nathan, bek, mei mei pa Baloji. Baloji ta tarda, atakando awor Flamingo ku Libania. Libania ta bai krusa den área grandi. E bala ta rechasá akinan pa e ta serka Oliana. Bon toke pa Papa Isenia. E ta but'é den área pa Freidje tiru! Rechaso di Baloji. E ta kai serka Libania. Libania ta bolbe krusa den área. Baloji ta kita. Rechaso di Baloche ta bin kai awor serka hungador Trinidad ku ta Terrence pa Koffie. Koffie ta abri riba e banda robes. E ta toka den kortiku kita pa Berry. Atakando ekipo di Vitesse. E tin ku laga e bala bai. Bon pa Palacio. Atakando Palacio. Palacio ta bai. Ai Palacio riba e banda robes drechi. Palacio ta kap drenta area ta tira. Kita pa Trinidad. Palacio ta gana e bala. E ta entreg'el na Berry. Berry ta tarda un tiki. Berry ta kita bai. Berry ke tu bai ke bala. E ta kambi'é awor. E ta hañando riba su otro un banda Johnny Emerenciana. Johnny ta bai cruza pero e ta dale den curpa di Freyjun. E ta bira sake di banda ora cu hungador di Flamingo cu ta Terrence. Si, no, no, tin cu wak e bon pasobra Terrence ta e e e rudia pa hopi tempo a tene Terrence pafó di futbol y bo ta mira kinan cu el a dal mantene rudianan Renny. Nos ta mira cu nan a duna sinku minuut adicional. Futbol ta un deporte sumamente straño ku no tin splikashon p'e. Un bala di mas fásil pa ku e tene ta bai bira un gol, einan riba e tiro di Frejen, tremendo, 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 tremendo save di Sito. Di Sito, si. Bon reakshon, pasobra ta riba kasi ta riba shete meter leu fo'i gol, Frejen ta lòs e bala, Sito ta trese un tremendo salbashon einan. Sigur, sigur. Despues de Webencito. Nan di Sito hay un nomber, Webencito. Ey, cuidado, paso e con ta pega, gai. Ay, ay, ay. Pero esta klap, esta klap si, paso e llama Sito, a toma dunele Weboncito. Sí. Ay, ay. Ay, Dolores Sito, tu sabi, rai, tene cuenta ora mi ta para idea pa ki bo ta papia. Ato net awe lo duna mi oportunidad di papia, Randy. Sí, sí, te mesa trae nomber. Te mesa trae nomber. Um, en por rabia ku nos awo si no. No, no, no. Te mesa trae nomber. Exacto. No, mene. Ainda nan ta atendé ke jugador Terrence, ta kere ke lección ta bastante tiki fuerte. E ta, e ta net banda di su, ta su rodia mes, Ryan. Sí. Nan ta mira, ta spuit kos riba e rodia di... Nan ta spuit kos riba e, e rodia di Terrence. Nos mira ku Flamingo mandende bai kalentá, sí, nan manda un jugador bai kalentá aki. E ta parse nos uh, cara ki ta deskonosí pa mi. Hurtado. Hurtado. Sí. Ah, no, esaki tur ta hurtado. Su mi ta kòrda un hurtado. Esaki ta un a un a bai un a bin. Sí, un ta tin hurtado semper, un a den Uruguay, el un a tambe pa mi. Sí, Alex un a semper mi ta ta den Flamingo. No, Flamingo no. Ariba Peru, el un a pa mi, despues mi a bai Uruguay, el un a pa Uruguay, despues el a bai biba Venezuela. El a bai, ah, e no, e no a bai un otro team despues Uruguay. No, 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 el a bai biba Venezuela, e ta bezig ta coaching nan, e tin su propio Skol di futbòl. Bon. Bon. Tremendo jugador Hurtado. No, esun ku ta bai drenta, esun ku ta bai drenta ke mi no mira aun ainda. Ah, esun ka bai si no sa wak unga na Boneiru. Ah, bala ta den tereno cerca Keanu, ta bai cruza na rand di area grandi di Flamingo, rechasa pa Oliana, e ta kai cerca Nathan, Nathan ku koffie ta bringa e bala. E bala ta sali na banda na fabor di Vitesse. Bala bek den tereno, domina Pa Baloche. Baloche ta laga e bala pa Nathan. No, e mes ta keda kuné. E ta tarda un poko. Koffie ta saka e bala na banda un bia mas. Sake di banda pa Flamingo ku ta gana 2-1. Nos ta hungando 47, 5 minuut di di deskuento nan a duna. No, adishonal. Deskuento no, adishonal. Si, adishonal nan a duna. E bala ta den area grandi kita bon di kabes pa Papa Isenia. Buskando e bala aki na frente pero Meyer ta yega prome. Meyer, Meyer ta tarda, Koffie ta gañ'e, gana, gana e bala for di dje pa Libania buskando Frazier. Nos a wak si no? Aan, para keto amo. Dadi ta sinti bosan dunga bala den 50 plus. No, no, bo mester buta bout Laga bai mesora. E bala ta cerca Sito. Sito cambiando e bala pa Meyer. Meyer tocando pa tras pa German. Vitesse den nan parti defensivo. Un pase cambia pa Keano. Keano tin espacio. E ta bira bai riba su pia robes. E ta toke mas dilanti. Hañando kinan, Keanu mes ta bolbe ricibi e bala, ta trokele patras pa Barry, 2 pa 1 Vitesse ta perdi. Herman ta bay rechasa, pero riba e banda drechi, domina pa Johnny. Johnny ta bay dale dilanti, den bashi, no tin un hende. Reina ta grita, e tin e bala den su gobi. Sake! Mesun rebound pa Terrence. Terrence Trinidad cambiando pa Jervin Coffee. Jervin ta kap warda, e ta bay laga Benjamin, e ta entreg'ele na Beckman. Beckman ta purba na bay, e ta kap, e ta lora, e ta keda ke bala, e tin ku laga e bala bay, e ta tok'ele patras pa Oliana. Oliana ta cambi'ele, e ta haña hungador Clemencia. Clemencia ta trece Clemencia, e ta cruza drenta territorio di ekipo di Vitesse. Riba e banda drechi mas dilanti, saliendo awor ke cruce di Rashon den area grandi drentando kinan, cabezazo di Libania den man dje portero Sito, e bala no a cay bon riba su cabeza. Ta kere e oportunidadnan cu Flamingo ta crea, sowieso tabata ta mas cu e oportunidadnan cu Vitesse a crea, pero e finishing di Flamingo sigur sigur awor ta ta weboncito mes ta tin cu yuda nan pa nan ta gana 2 pa 1, pero nan ta yando oportunidad, si nan ta creando, si e training ta pa crea oportunidad, esey nan ta cumpli cune. Atacando Vitesse! Palacio ta bay suela, arbitro ta bisa no tin nada. No, aki nan Anita ta, Anita ta cu cabes, homber ta weg de bal. Saque di banda pa Vitesse. Vitesse perdi 2 pa 1. Nos ta kere nos gana e ultimo minuut, ja, correcto. Mi ta kere sa bay bira tur cos tambe pa e prome 45 minuut. Flamingo dilanti 2 pa 1. Bisa nos compaña e narracion. Anto corda share, mensen. Share. Cada un persona share. E cabezazo di area grandi! Arbitro ta pita te un pushamento, de un pushamento de area y tiro liber na favor di Flamingo. Ai ai ai. Shona agora share, share nos Facebook page pa rond mundo mira. Bos a pidi, nos a bin duna bos e. Anto awe nos arranca, sali, anto nos ta bay te Final. Recto final. Arranca te final. Bos di Bonaire 94.7. Charit, botei. Huma! e bala. Riba banda drechi. Ora cu Vitesse ta keda ke bala den nan territorio. Hungador ta purba na bay. Keano, tiro liber pa Vitesse. Como aki nan si tur cosa a yama yo. Si, esaki ta bay bira ultimo A duna hugada. 5, nos den 6 caba ta bay aki. Esaki ta bay bira ultimo hugada. Referee, e referee ta ya nos a mira el a tira un bisa riba loshi. E fourth official Eh, tambe ta bala bezig ta- ta bala studia, ta- studia. Hey, handsbal Hey, no. un Hallo. handsbal. Cabe wega. Handsbal. Hey, ta con. Ah, mion, si. Ah, si, ta bisa mi Si bo Correcto. no ta fluit handsbal, ta pa bo caba wega. Bonito dominio di Clemencia Worico, man. Y Shona, nos a yega na eh, final di prome 45 minuut. Nos tin cu bisa bo cu ekipo di Flamingo ta bay sosega dilanti 2 pa 1. Gol di Papa Isenia na 16 minuut. Y Autogol. Despues Vitesse ta bin empata na di 39 minuut cu gol di Joan Palacio. Y un rato despues, ta na mas o menos cuanto minuut esey tabata ta? Si Cuanto mi ta minuut rata, eh, 40 autogol a minuut. cay paso no sa mes pa no tin. Cuanto minuut el a cay? Si, nos wak Esun di Weboncito. Autogol. Of no, son, ja, 43 minuut. 43 minuut tabata bin e autogol di Webencito Cito Sicilia. Cu ta asina e score ta yega na halftime. 2 pa 1 Ryan, un wrap up riba e prome 45 minuut, prome nos bay break. Mi ta kere, Reni, publico ta haya exactamente mira locual cu nan a spera. Nan ta mira dos ekipo hungando futbol riba nivel. Ambos ekipo dunando tur dos na banda. Diferente sistema di hunga futbol ta wordo hunga door di ambos ekipo. Bo ta haya ekipo di SV Flamingo ta hungando mas riba ranca bay, un style di mane bo ta bisa contraataque. Ekipo di Vitesse saca mas tanto domina den medio campo pa asina cu busca su linea pa cruza. Ambos sistema di wega a resulta di ta efectivo awe, apesar cu nan ta diferente. Diferencia ta e un diferencia di gol cu bo por bisa mes no ta algo cu bo ta bisa ta wauw pasobra e no ta un gol cu bo ta bisa cu a wordo crea door di Flamingo. Esaki ta un regalo di ma ma comprende nan scribi hasta riba un regalo di Valentine's cu a cay trempan, pero locual cu mi por bisa bo sigur sigur wapa bo te di dos 45 minuut pasobra mesun cayente cu ta awor ey, mesun cayente ta bay ta un bek atrobe. Nos ta bay breaking, dis nos ta back. Federashon di Futbòl di Boneiru, FFB, un organisashon fuerte i stabil ku ta traha na interes di futbòl di Boneiru for di chikitu te grandi, preparando nos selekshonnan pa kompetí den eksterior. FFB, ku Luti Balentin na kabes, ta deseá Atlétiko Flamingo i tambe ekipo di Vitesse tur klase di éksito den e gran final di Kopa Dia di Boneiru. Ata Luti ta bini e tiru! E bala ta den gol! FFB! Cicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Último modelonan di e famoso marka Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e SUV di momentu, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelo di e famoso pikòp Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Cicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Cicilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cicilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Cicilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Bo ke sinta, bo ke para, bo ke wape Bo ke kana bai, bin ta chispa mi por wak-e Adrenalina keda sube anto bra bon por stop-e Tapa bo pinalti maneta Mbappe Fo'i tren pa e meinta Hak sombreado dal camisa DJ spigey adrenalina Puntra Joe bo puntra Zimba Bisti bo sombrero, styling kunukero Ban wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é Kurpa yen adrenalina, tin ku move no bo sinta, yeah Wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é Mami wapa wapa, bo baila ta mata No tin kuenti nada, laga nan na banda baba Ora bo buta tur hende ta atento Yama branduera ki bou nan tin kimamentu E luga na kandela mi ke mira Souiso tin move no no bo sinta E koy den movishon mi ta admira Kos real so nada falsifica Bisti bo sombrero Style kunukero Ban wapa wapa wap'é Ban wapa wapa wap'é Kurpa yen adrenalina Tin ku move no bo sinta yeah Wapa wapa wap'é Ban wapa wapa wap'é Sombrero, mi ta bisti sombrero, style kunukero, style kunukero. Si abo ta lit, mi ta fuego, bo ke pasa bo yam'e carpintero. N'ta kunuku mi ta barbero. Wape Asaru. Si bo ta on den carnaval, solo pa bo reisa bo dede. Ey, si bo ta on den festival, solo pa bo reisa bo dede. Anto si bo ke baila criollo, y ey se ta dale pa bo, ay solo pa bo bebo mi baile. Ay, so mi bo dede, so mi bo dede, so mi bo dede, mi di ay, so mi bo dede. Show mi bo dede. Abo na casa dede. Miri oh lo criollo vai. Sí, porque baila criollo. Que baila criollo. Seguimos? Sí. Paramos? No. Seguimos? Sí. Paramos? No. Ay, no se sigue. Sí. No se para. No. Ay, no se sigue. Sí. Ay, no se para y no nos sabe carnaval. No nos sabe carnaval. No nos sabe carnaval. No nos sabe carnaval. Ay, no nos sabe carnaval. No nos sabe carnaval. Ay, no nos sabe festival. No nos sabe carnaval. La dije. No nos sabe carnaval. La dije. No nos sabe carnaval. No nos sabe carnaval. No nos sabe carnaval. No nos sabe festival. No nos sabe carnaval. Todos no viste conmigo. Todos. No viste conmigo. Todos. La que para. Todos. No viste conmigo. Todos. La que para todo. Todos. Santa Gustavo. Todos. La que para todo. Todos. Santa Gustavo. Todos. Si bombora. Todos. Con bicicleta. Todos. Si bombora. Todos. Con bicicleta. No nos sabe carnaval. No nos sabe carnaval. Ay, no nos sabe festival. No nos sabe carnaval. Ay, blanco nena boca. Vacunera Ay, boca. si blanco nena boca. Vacunera Ay, si boca. la fiesta como baila, güey. Vacunera boca. Cuánta fiesta como baila, güey. Vacunera boca. Si blanco nena boca. Vacunera Ay, boca. si blanco nena boca. Y ya no se va. Vacunera De boca. boca, no se va. De boca. Así va. De boca. Ay, no se va. De boca. No se así va. De boca. Gente va a saber. De boca. Gente goza bien. De boca. Gente va a saber. Gente chorra aquí. Junto con Yesen. No se goza bien. Junto con Yesen. No se goza bien. Ay, si no se va. Ay, si no se va. Ay, de boca. Sí, de boca. Ay, de boca. Sí, de boca. No, no sabe carnaval. No nos sabe carnaval. No, no sabe festival. No nos sabe Ay, carnaval. sí, no, no sabe carnaval. No, no sabe carnaval. Ay, no, no sabe festival. No nos sabe carnaval. Ay, danki, danki, pa bo casa. Goodfellas. Mami te llamo, papá te la mano, mami te llamo. Mami te llamo, JD. Mami te llamo, y di guapo te la mano, mami te llamo. Guapo teléfono, mi te llamo. Mi gusta tiene la arriba mi cama. La visa mi cuhe no te gusta guarda. Mi te trae en su mente maneta karma. Ma viste la dushi no ni pur batesi. Saculaste bota tiene ribalesi. Tami te llama, tami te llama. Y di guapo teléfono mi te llama. La visa mi cuhe no te gusta guarda. Comita fresco está en dolor recaba. Que actitud un dos pantele con nada. Chis a teléfono manera que llama. Sa mi lo casi Consciente y para nada, nada. Que ta pull up y mustra mi kita pasa. Mi tiene dominado en el ni casa. Pero lo que pa' me cuenta y mira nada. Babo teléfono mi te llama. Mi gusta tiene el arriba mi cama. La visa mi cuwe no te gusta guarda. Mi te trae en su mente maneta karma. Ma viste la dushi no ni pur batesi. Saculasti bota tiene ribalesi. Ta mi te llama, ta mi te llama. E di wabo telefono mi te llama. Fidi a Cuba vai mi lupida. Ve pro me via con mi a castigar. Va queda de mi mente no por rato. E di con mi mami na mi lora wa. Meses aquí mi te visten que no vacilami. Con llamada acaba ella llega aquí. Ma mira la se bota tiene ribalesi. Non rossi como mi no sa nada. Pero más dia ta turcos mi ta capta. Un chance mi ta duna mi ta chance. Sabu vengas blauw timo tarabia. Porque video call con mi si mi tarda. Mustra bu con Cuba y tami ta manda. Tami cubo sosa kiko ta pasa. Ah, ah, ah. Babo telefono mi te llama. Mi gusta tiene el arriba mi cama. La visa mi cuwe no te gusta guarda. Mi te trae en su mente maneta karma. Ma viste la dushi no ni pur batesi. Saculasti bota tiene ribalesi. Ta mi te llama, ta mi te llama. E di wabo telefono mi te llama. Mi telefono come chiamavo. Mi telefono come chiamavo. FaceTime cara a cara con mi. Pisami de mi cara, ponte pon con mi. Así manejo a noche, pon que pa' mi pini. FaceTime, esa, pan, mueve pa' mi. Mi te llama. Usa bombón cultura noche mi te llama. Mi saco bote bote riba bo cama. Que mi telefono ora con mi llama. Pisabo con mi te piwapo. Paso mi tingani primivo un rato. Babo telefono mi te llama. Mi gusta tiene el arriba mi cama. La visa mi cuwe no te gusta guarda. Mi te trae en su mente maneta karma. Ma viste la dushi no ni pur batesmi. Saculasti bota tiene ribalesi. Ta mi te llama, ta mi te llama. E di wabo telefono mi te llama. Goodfellas. Mamá quizás sabe minta ni valora po. Mamá quizás sabe minta ni realiza. Si un día por hotel, mi no por ni imaginarse. Lo más cambia mi vida si ainda botate. Danki pedia nangu balanta tempang Danki pedia nangu promema pensa batra mi pan Dia tiki guting mister aspar pa mayang Kubunta gusta corn beef sei tabo cuenta rumang Viva aquí, viva allá, pero nunca arriba calla. Tata arriba basements, pero school sin mi falla. Queda busca atención de oscuridad di mi mayor nan. Mi po para de zapato pa podil kunan dolor nan, pero ok. Mi tabata sin ti basta ok. Nete sunan kuma estima, lástima kuna no te. Aprecia lo que botín. Cas di palo da kizim. Santa Cruz erote na fin. Ta di mondi mi tabin. Hindi mondi no está. Y no está en el dilema. Ongan Dios pa turboso. Nos te yu privilegiado. Agradecido mita. Pature di mondi kumita. Mi nunca gustas culpa na di mundo mi ruman. Mi sembra odio fact di lanta mainta trempan. Y mi hija similes. Bij school kan jij je vrouw kuta cacho come huiswerk. Papá si bota escucha mi. Misa bom bom stima mi. E atención kuma piripe. Batuna emu e kubalaga mi mama pe. Di bos kuminta comprende. Pero si papa ta felis nos tambe tin ku ta felis p'e. Oh no, mama. Ok, nos ta back aki for di stadion Antonio Trinidad. Pasina nos bai trece e di dos parti di e encuentro entre Flamingo y Vitesse. Equipo di Flamingo dilanti 2-1 den e marcador. Um, golnan que cai na di 16 minuut uh, Papa Isenia com tremendo tiro liber. Tambe batatina di 39 minuut. Uh, Joan Palacio a empatar el partido. Ku otro jugada tremendo di equipo di Vitesse. Y na di 43 minuut tabata tin jugada un autogol di e portero Cito Sicilia ku a Score e di dos gol pa Flamingo den encuentro. Nos ta cla pa bay pa e di dos parti. E di dos parti awor Flamingo ta bay manda direccion noord, bisti completamente na oraño y tambe equipo di Vitesse ta bay manda direccion zuid. Nan ta bisti na berde cu blanco. Raya ki bo por mira den con nos por bay Ara nos lo antisipá e di dos tempu, Mi Ryan. kere no tin niun kambio riba tereno ku men bo ta baña mesun prome tempu mesun kos ku prome tempu. Mi ta kere tuma tempu si Randy pa manda saludos pa e islanan rondó pasobra nos ta hende di Aruba, Kòrsou. Un saludo un saludo tambe pa mi brother Chelo Pisa so. Mi di ku mi Randy ku Ryan boso ta on! Un saludo pa Ahí mi na brother. Kòrsou. Chelo Pisa, saludo. Di nos parti. Tur kos ta kla pa nos bai di dos parti. Arbitro riba tereno kaba Ryan. Bo sa ki mi ta great? Ayrton ta keda sin drumi na Hulandi. Ar Tras un par di kos straño riba Facebook. Sí. No sa papia di dje despues. Saludo pa Arton. Arton Sicilia allá na Hulanda. Hom. E di huevoncito. Toch no no Ryan. Ah, un bisa da, de, la, ma mi te, va, ti nomber mi Ta, ta bo bisa bika ta pega. nomber. No, pero ti no, un tu nomber mi se pega. Sa ki ma Pitazo! se pega. Bala kuminsá lora riba e yerba artificial. Ku ta na nomber di James Pablo Croes. Si bon gusta, bo tin ku keda kuné. Bala ta kita kinan pa Beckman. Avansando Flamingo. E pase bon pa Frejen. Frejen ta na rand di area grandi. Riba e banda drecha ta lag'é pa Beckman ku ta krusa bunita den area. Kita bun di kabes pa Nathan. E ta bounce kai serka e hungador Oliana. Mesora pa Papa Isenia. Papa ta perde bala. Ta atakando ekipo di Vitesse. Saliendo awor riba e banda drechi. Nan tin ku laga e bala bai. Papa ta hinkapia keda bunita bek e bala. Papa ta bai krusa. E kruse ta bunita den area. Kita kinan di parti di Keanu Hunt. E ta kai serka Berry. Berry ta avansa. Berry ta kap. E ta wanta. E ta trese trankilidat den su ekipo. Vitesse ku ta tras 2-1. Mas dilanti pa e hungador Sicilia. Nan ta tumb'é tiro liber. Bala saka mesora. German ta risibi den e parti defensivo. Y tambe, hey Ryan, tú sabes, ¿sabe qué? No, dime. Dime, yo te voy a mandar, yo voy a mandar un saludo a Medellín. A Medellín, ah, de, de, ¿estás escuchando de Medellín también? Sí, ahí, ahí, ma, mira, mira, ah, el amor, el amor de Palacio. ¿Estás escuchando? Sí, sí, Sirley Rivas. Palacio te mandó un saludo muy fuerte allá para ti. Ay. Ah, bo spañó ta un tiki brokkel brokkel sí, pero ta ok. Mio, Ryan, ya, dale tú, dale tú. No, a mi pió, no te bai purba mes. Saludo a meu Feliciano, ta drumi ku tur dos wowo abrí. Feliciano ta drumi ku tur dos wowo abrí pa tur kos kana bon. Mientras tanto tin un. Nathan, aki nan bo ta mira, bo sa kiko te kos? E ta cierto eskohonan bo tin ku ta wak bon. Bo ta ultimo homber, einan bo ta sali, bo ta keda kore ke bala den pia. Laga e bala bai bai bek bo posishon. E tiki ku bo kore ke bala den pia, naturalmente e e ta siña pa malu, pero e parti ku papa a mishi kuné awor, imagina bo si e no por a sigui. Bo ta kousa bo ekipo dolor paso laga e bala bai. Sí. Paso el a kore sigur un tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho meter kuné den pia. Rique no fe tempo ku mi a kuminsá hunga bala, ku mi a hunga bala den Vitesse huntu ku Nathan, e ta kore e ta hunga e mes hugadi. Nada un kambia. E bala ta serka Sito, e portero di. Ekipo di Vitesse ta remente Mandele den tereno di Flamingo. Rechasá pa Trinidad e ta kai den sírkulo sentral serka Barry. Barry ta kambia riba e banda robes pa Johnny. Johnny ta toka bèk ku Barry. Barry ta bira bai riba su pia robes e ta bolbe bira bèk. E ta entreg'el na Bri. Bri pa Johnny. Johnny pa Bri. Bri, Bri, Bri ta tira un punti pia den man dje portero. Reina ku den promé instante no a tene bala. Den e di dos sí el a tene bala Ryan. E ta kere duna tiki show awor. Un saludo tambe pa mi tanta Malva Winklaar. Sake di banda pa Vitesse. Malva di e ta kontentu. Dikon? Paso Narashon ta on. Ah ok ok. Kompleto. Tambe pa Magnolia Saint Paul. E bala ta den teritorio di Flamingo riba e banda robes. Vitesse de atake, sake di gol na fabor di Flamingo. Saludo pa tur e fanaticonan di futbol aya na Corsou. Nos mira Christy Davelaar tambe. Si no, e ta on. E ta Poi on ora wega semper. cuminsa e ta on. Pero esey semper ta yuda e e cu Nan, a- na Josie di di Josie, di Josie di si. Aruba, nan ta on cu nos tur ora bay. Josie, Josie a manda mi un app fe den atardi na e Ryan. E di berdad bo san ta cuminsa transmiti? Di ne kla ta. Saludo pa Mañan Josie tambe, tambe. mañan tambe tin un bon partido Sí. Ryan. Saludo pa Josie su yomber tambe Justin. Sí. Justin a caminda pa try out na Dordrecht na Hulanda ey. Mañan ta ta Real Rincon Estrellas y Bosi Boneiru ta ey. Bosi Boneiru ta ey mañan tambe. Eh, Real Rincon O sea, nos tin Estrellas. cu bisa que ta supposed ta un bon partido, pero asina nos a bisa di Estrellas Flamingo tambe. Eh, Frejan. E bala cerca Germán, ta lagele pa Cito. Cito ta remente. Ta cai den cerca Papa Isenia. E ta bute bala bou. E ta cambié. Bunita. Jervin Coffee. Jervin lastrando e bala dilanti pa Libania. Libania tin cu no, enta tin bala bala ta sali den linea final. E ta bira. No, si, saque di gol. Referee ta ta cerca cerca nan. Saque di gol pa equipo di Vitesse. Para keto. Hopi elegancia. E arbitro aki ta fluit e wega we. Autoridad tambe. Wanneer bo ta bisa e ta e ta straal uit e autoridad riba tereno. Correcto. Progreso den e arbitonan di Boneiro. Ora cu Keano ta entrega e bala na Barry, Barry mesora pa Johnny. Johnny Emerenciano avanzando, Johnny, Johnny, Johnny ta dale dilanti. E bala ta bay cerca Palacio, ta perde bala cu Trinidad. Trinidad ta tocando bunita cu Libania, Libania butando e bala pa Papa Isenia riba e banda robes coriendo Papa Isenia, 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 Isenia ta cla pero dencando pinan ta e hungador Nathan ta bira tiro di skina na fabor di Flamingo. Nan bo ta mira Nathan tambe ta biniendo riba un speed einan. Papi Senia para ketu. Christy, Davelaar, Candela, Candela. Un saludo tambe pa Joy Mercera, en por drumi. Joy en por drumi na, na, na Hulanda ya. Tiro di esquina pa Flamingo. Gana 2 pa 1. Nos tungando 50 y mei. Dede partido. Bala ku ta lora. Eta sigui lora kinan. Eta llega cerca Clemencia. Clemencia tin Bri. Bri ta hincapia. Saque bala na banda. Saque di banda pa Flamingo. Aki den di dos tempo. Nos tungando tremendo partido. 2 pa 1 Flamingo ta gana. Beckman ta buta e bala abou. Beckman, Beckman, e ta por, e ta bira e bala riba su pia drechi, e ta cruza. Bala ta bounce den area cerca Frejan. Frejan ta tene e bala den tereno, pero e ta perde akinan cu Keano cu ta dale duro den curpa di Johnny. Saque di banda pa ekipo di Flamingo. E saque ta den area grandi. E ta cai cerca e hungador Papa Isenia pa Kofi. Kofi di duro di area. JJ ta pasa e bala riba e lata horizontal. Ay, ay, ay. Awe si e nivel no ta nivel di Frejan. Tremendo atake di ekipo di Flamingo. Creador di oportunidad, awe sigur sigur e corona ta bai pa ekipo di Flamingo. Correcto. Nos te, bo sa no Ryan, uh, ekipo di Flamingo a bin ku un iniciativa nobo cerca um, na hungadornan, algo ku nos ta hopi great, ku bo sa ku nan tin nan tin par di hurado ku ta coach, ke men hurado ku ta score e hungadornan di Flamingo pa nan saka e tres o seis hungadornan ku ta destaká den e wega, anto nan ta haña un premio sea di bai kome ku nan famia asina. Algo hopi great. Tremendo. Hopi bon. Úniko ke men esei Flamingo ta hasiele ku su hungadornan. Nan tin nan nan. Huradonan sintá ta observá e wega, anto wak e hungadornan kua di nan ta sobresalí riba tereno. Anto nan tin ku duna e e dirigentenan, anto e dirigente ta bisa e hungadornan ken ku ken a wòrdu skohé. Anto nan ta haña un premio pa bai kome. Miéntras e bala ta serka Sito, algu nobo den futbòl, sigur di parti di e ekipo di Flamingo. Nos ta bai mira ku pronto mas ekipo lo bai hasiel tambe. Ta kere e ta un bon inisiativa i ta stimulá e hungadornan tambe a base di nan prestashon. Sigur sigur kos bon ta ko'i kopia. Korekto. FFB tambe por kopia esei. Un saludo pa Mia. Mamma mia! FFB tambe por kopia. Wak e hungadornan ku ta sobresalí. Rechazo. Bala ta kai cerca Frejen. Frejen tocando, buscando Rajon, su ruman. Rajon ta keda ke bala. E tin ku laga e bai na banda, bon pa Beckman. Beckman den medio campo. E ta tarda ke bala. Mas patras pa Oliana. Cortico drentando fuerte balochi. Tiro liber. Karchi tambe directamente. Pero aki nan mi ta bisa e pase di di Beckman tabata mucho poco. Si. Karchi ta kai pa Baloche. Esaki ta bira di tres karchi el di encuentro. Awor aki bo ta bisa Oliana ta sali bon for di hongada. Pero ora bo ta hunga futbol yafe ami si pa bisa bo berdad nan me bala e duro den pia numa pasobra futbolista no sta. Si. Mi por domina pero esey nos ta yama na holandes un ziekenhuisbal. Si, pasobra e bala tabata muchu lento pasá, anto esei a duna Baloche espacio pa el a drenta fuerte. Nos ta hungando 54 mas 20 sekonde. Dos pa un pa Flamingo. Oliana ke bala, e ta biel na banda ku Koffie. Koffie ta purba na bai pero kita pa Nathan. E ta resulta serka Trinidad ku ta habri bai riba e banda robes. Su pase largu dilanti. Drentando di kabesa kinan ta German. E ta kai serka e hungador Reshon, entregando na Clemencia. Riba e banda drechi Clemencia ta sigui kana. E ta perde bala ora ku Jonathan ta inkapia. E ta kai serka Bri. Bri ta sali bai riba e banda robes. E ta kaba riba su pia drechi. Atakando ekipo di Vitesse. Atakando Bri. Atakando Bri. Bri ketu bai ke bala tres hungador riba dje. E ta perde bala ku Koffie. Awor ta saliendo ta Reshon. Anita Boroto. Nan ta saka e bala na banda pasobra Bri a. Bri ta keda lekshoná. El a drenta meimei tres hungadó awor e ta buska un manera di harma p'e tira Ryan. Sí, sigur. Si ke Renato tiki difícil sí paso. Lokual ku Johan sí hasi bon ta krusa. Mi ke men ke esei ora Johan ta krusa e ta trek e defensa nan bai ku un banda duna Bri e oportunidat di sigui kada. Pero e kos di mas importante ta ku ta sinti aki nan Meyer ta ki ai no. Kiko ta pasando aki nan? Mi ta kere ta ki ora e e e e banki ta lanta for e soño mirando Nos ke e homber ki ta hasi bo mas doló ke ta yuda bo den den veld. den sosiego nos a papia over di parti di Meyer aki. Ya foi foi aire, ora nos ta den aire nos a papia over di parti di No tin Meyer. focus. Si. Bo focus mester ta bin pa hunga futbòl ruman. Si. Nan ta pidiendo cambio pa Brigi. Mirando está un Tres, tres selección de un wega, ruman. Claro, Ora bo e con cos tres, sí, sí. propio. Você pode seguir pa Yeto. E awor ta Bri, Bri ku ta e, e máximo goleador di Vitesse, máximo goleador di campeonato tambe, no? Den momentonan aki. Sigur, sigur un pieza clave pa equipo di Vitesse. Nos ta mira nan manda uh, Justin Michel. Justin Michel ta bai drenta na lugar di Bri. Justin sigur ta un di un di hombernan fuerte di Vitesse di den pasado. Ku tabata score su golnan, despues lo bai Real Rincon. Hasi Real Rincon ku un tremendo gol den pitu nei. Sa Justin. Anto awor el a bisa, el a bisa mi segun mi ke of mi a tende ku e dia ta bin kaba den kaminda el a kuminsá. Ta asina Justin? Bo a bin kaba kaminda bo a kuminsá? Awor ta bai start, no? Justin ta bai start. Justin ta yong, si, si, e ta yong ainda. Di mes, um, Nos va ke tu bai ta atendiendo ku e hungador di Vitesse. Pa ku Vitesse nan ta wordo overpowered den medio campo. Niun niun rebote no ta kai na nan fabor. Paso ta parse ku nan no tin hende ta kana den e mediokampo tampoko. Ki ta pasa? E mediokampo ta òf schuif bai pega muchu riba e defensa òf schuif bai pega mas den delantero. Ta keda un buraku meimei, anto Flamingo ta bezig ta hasi uso di e fayo ei ku ta kometé awor den e mediokampo di di Vitesse. Anto nan ta dominá den e parti meimei di tereno. Anto esun ku tin bal bezit, esun ku ta dominá wega. Ok, Rayo bo sa, laga mi laga mi dis bisa esaki tòg di parti di arbitro. E arbitro ta fluit un tremendo wega awe, e ta mustra un outoridat grandi ku kalidat riba tereno i tambe un tremendo perform. Anto mi ke bisa Yoy pabien pasobra ta sobrino di Yoy Mercera na Hulanda. El a bisa mi ku mi el a bisa nos ku e naradónan ei no ke tende ku ta su sobrino, anto awor ku mi ta bis'é p'esei. Pabien tremendo Bernabela su fam ta segun mi ta yu di di Glen Bernabela. Ki mi ta bisa bo aki, mi ta bisa bo algu. E gainan aki ta fluit hubenil pa nos tur weekend. Tur weekend e hubenilnan ta disfruta di e performance ku abo ta mira aki. Tur weekend mi ta bisa nan ki dia bosan ta kuminsa fluit den senior. Anto awe nos tin e primisia. Primisia tremendo, tremendo. Sigur Bernabela tremendo refri. Mi ta kere hoy ta mundu kompleto ta mira kon su perform ta riba tereno. Sigur sigur un di e hungador, un di e un di e artistanan awe riba veld aki sigur t'e arbitro. Si nos mester saka, si, e arbitro ku ta lusi awe ku si ta tin premio pa e artista ku ta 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 hasiendo un tremendo trabou riba tereno ta e arbitro Bernabela. Mundo completo ta mir'é lewe. Ke men futuro grandi p'e mucha homber aki si e sigui di e forma aki sigur sigur. E partido ta bai continua. Hugada sake di banda, hugada di fair play. Bala ta resulta den parti defensivo di Flamingo serka e hungador Trinidad. E ta entreg'el na Koffie riba e banda robes. Koffie un pase lastra dilanti domina akinan pa Meyer. Meyer ta entrega e bala na Berry. Vitesse ta bai den atake. Nan ta haña e hungador Benjamin entregando e bala na Keanu Huns riba su pia robes. E ta isa kara e ta wak e ta bai krusa. E ta krusa pon den area pa Palacio ku ta kabesa! Tiro la banda! E tiro ta di Justin! Na banda saque di gol pa Flamingo. Saludo pa Magnolia Saint Palo. A mi sinti falta di, ah, nan tin um, Jure Saint Palo riba banki si. Si. Otro goleador. Segun mi tambe tin ocho. E bala ta cerca Reshon. E tambe tin ocho gol segun mi. Don subi to aumenta e gol. Aha. E bala ta cerca Libania. Nan ta tene Libania. Tiro liber. Na favor. Di ekipo di Flamingo net riba e liña blanco cu ta parti e tereno na dos. E tiro liber ta pa Flamingo cu ta gana 2-1. Nos ta hungando 60 minuut mas 45 secondo. Aguinaldo Reshon ta ricibi e bala. E ta sali for di Keano. Perin por bay dilanti. Awe ta bay lastra e bala. Bon pa Libania. Ta lag'el ekinan pa Oliana. Oliana ta perde e bala drentando fuerte. Arbitro ta bisa sigui. Sigui pero awor si e ta pita. Tremendo. Esina ta rearfri. Asina ta arbitro. El a busca prome wak si ta saca un voordeel for dje. Na e momento cu el a mira cu no tin voordeel, hala tras bek. Mesora. Ta menciona bo mester a menciona su nomber, Renny. Si? Tei. Ate aki? No, segun mi e coachnan ta sigui mi, nan ta scuchando mi. Jurek Saint Paul ta prepara pa drenta. Jurek Saint Paul. E bala ta cerca Keano. Vitesse den plan di atake riba e banda robes Keano. E ta lastra el e bon pa Justin. Justin ta perde e bala. E ta kai bek cerca Keano. Trocando patras pa Benjamin Cecilia cu ta bay cruza den area buscando Palacio. Portero Reina ta sali e bala den su gobi. Un saludo pa Reina Primita. Reina Primita ya den bario di Kunuku Bieu. E bala mas dilanti pa Papa Isenia den teritorio di Vitesse tocando cu Koffie. Koffie ta bira bek riba banda robes, e ta bay mas dilanti. E ta buscando un hungador cu ta Frejen. Pa Papa Isenia. Beckman ta cambia bala pa Reshon riba e banda drechi. Den teritorio ta kap bunita, ta lastra e bala den area buscando Libania. Libania pero yegando prome ta Johnny pero Libania ta gana e bala. E ta toca el bek pa Reshon. Reshon ta bay crusa cu su pia robes den area grandi kita bon di cabes bandera bay laira. El a bira tiro di skina. Tiro di skina. Tiro di skina mientras e cambio ta bini Ryan. Si. E cambio ta bini. Mi ta purba na analisa pero mi ta kere e e ekipo di Flamingo ta demostra awe nochi di ta mucho fuerte pa e ekipo di Vitesse na e momentonan aki. Bai tin un cambio caminda esaki ki Rogen ta ba na su lugar ta subi Jurek Saint-Paul number 21 Ku su nòmber den lomba. Dikon Jure tin 21? Tur kaminda ta bisa 21. Mi sa, mi sa kon. No si un puntr'é dikon, paso normal un hungador di taya asina hopi bia tin e numbernan mas chikí, dies. Tin ku tin gustadó, tin hungadó ta gusta marka su nòmber pa su number. Si. E kruse ta den área, ta bòns einan, Balouchi ta kòp e bala saka na banda. El a indiká tiru di skina, tiru di skina. Un hungadó di taya ku ami konosé ku ta bisti number 21 ta yama Alvaro Morata. Nan ta Nos ta tende duro asina den stadion. Nos ta tende aki ba, ay, mira ken ta drenta aki, Wing Chun! Swan. Wing Chun Juan ta bai drenta pa ekipo di Vitesse. Na lugá di Barry. No, mi no ta kere. Lugar di Barry? Kere Barry ta bin bebe un tiki awa, gai. Ah, ok, bon. No, Keda pensé, bij, ma, sí. ma, ma, no, ma mira sali bin na careda, no. También como, un cambio ta bai tuma Zet, lugar. no. Ja, ja. Ok. Nos tin cambio ta bai tuma lugar di equipo di Vitesse. Ora cu tin un jugador na suela. Segun mi ta Meyer. Meyer, Segun mi eh? ta riba dje mes e cambio ta bai bin. Sí, Meyer. E partido ta 2 pa 1 a favor di equipo di Flamingo. 2 pa 1, tur e tres golnan tabata da den e prome 45 minuut pa abo ka drenta den riba nos frecuencia. E di dos mitar a cuminsa sigur, laga nos bisa, Flamingo ta un gano mas bala cu Vitesse. Pero Vitesse un pa un ta hañando su oportunidad, ta kibende no ta un partido cu bo ta bisa ta perdi cu E resultado ku bo ta mira awoki ta bai ta e resultado na final, paso di tur dos banda nan por trese kambio. Korekto. Rayo, bo por tene mic un tiki mas ariba. Tambe ta bisa, te oyentenan ta bisa, te Tene mic. Sí, tene mic un tiki mas na bo boka, no? Andy, bo ta duna bon komentario, pero tene mic un tiki mas na bo boka. Tiro di skina. Tiro di skina. Na favor di equipo di Flamingo. Ku ta gana 2 pa 1. E tiro di skina cobra alto den área grande. Cabezazo di Johnny. Arbitro a pita tiro liber. Un pushamento den área. Ei. Un pushamento den área. Ei. Tiro liber pa Vitesse ku ta tras 2 pa 1. Mientras e loshi ta kana. Tik tak, tik tak, tik tak. El a yega 65 minuut mas 30 sekondo. Aki den Stadion Antonio Trinidad, anto wapa bo ta aki den. Mañan tambe. Mañan e e para ketu Real Rincon kontra Injannan di Norzania. E bala ta serka Johnny, tokando patras pa Keano, tenendo e bala den tereno. E ti ta sali for di Saint Paul, entregando e bala bek na Johnny riba e banda robes subiendo e parti izquierda. E un pase bunita buta pa Justin. Justin ta e tin Roger, Roger, Anita, Roger ta purba na bai laga Anita, e ta bai cruza, ta dale den curva di Anita, ta keda ke bala, e ta sali ke fecha. Jugada, arbitro a pita aki, kel a pita? Tiro di skina. Bo mira e refree ruman, con respet. Respet pa e mucha homber aki, completo. E ta duna respet, enton un adornan ta respet'é tambe. Esei ta locual cu ta great. Raya, bo no por reclama nada einan pasobra e refree ta riba bo ta einan. Exacto. Ku wowo di falki. Riba tur hugada. Tremendo. Awe te ainda e ta e ta riba un ocho ta un ocho punto algo na e ta bai sigur na puntuashon e refri. E cruza di Justin bon den area e cabezazo kita di parti di e defensa kinan saliendo duro ta Clemencia. Dos hungador ta subi riba dje bala sali na banda arbitro ta pita arbitro ta pita hungador na suela e biaha ke trobe Trinidad. Anto e ta teniendo e mesun rudia re. Sí, sí, sí. Ah, nos ta mira, ta pidi, awor ki si nan tin bai buska, awor ki si nan manda Hurtado bai kalentá seriamente, pasobra mester tin mester wak um, Trinidad aki. E Aros Trinidad, nan ta tene Shona e wega ta 2 pa 1 na fabor di ekipo di Flamingo. Ryan, si mi, si mi bisa nos bai bek riba e golnan, no? Eigenlijk, no? Ta, ta, e golnan di Flamingo tabata gewoon, ta Vitesse men gana pa nan. Exacto. Compara cu Tur esun, dos. si, compara cu e hugada di, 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 di Vitesse su gol, Reni, mi por, tabata ta un mi por hugada. garantisa bo, sigur e Parera no tabata bon traha, esei ta 100%. E, e di dos gol tambe cu a cay riba Vitesse, nos tur sa ta un autogol. Ke men, pero e gol di Vitesse cu el a hinga si ta un tremendo hungada. Si, si, riba un hungada cu a cuminsa den parti defensivo, keda cana bay, ke tokenan bunita, caba cu un cruce cu a bay net riba pia di Palacio. Palacio cu hopi inteligencia a schuif e meimei di pia dje portero. Bo sa kico si? Bo no por descuida cu Papi Sene si, paso Papi Sene ta un hungador cu hasta si e barrera ta para bon, ainda e tin e tin 60% chance di hinke bala. Bon, Pero ainan si bo ta bo mira. descuida cune, bin pone un cos asina ei, e ta hinke 100%. Y el a mira ke barrera, el a mira net e e e. Un schuif, el a schuif e. Un stap, lo bisa mitar stap asina ke el a mira e buraco na e den e parti e parti derecho di e barrera. E inteligencia ta, e ta cana bin haci manera ke ta bay tira duro, ke barrera haci? Bula bay Bula bay laira. laira. El a schuif e bala poco poco asina y gewoon canta e barrera Bueno. caminda sa cu e keeper ta para na otro banda, keeper E no por por yega. yega ni awe ni mañan. Terrence ta bandona e partido y Hurtado ta drenta na lugar di Terrence. Y e partido ta bay continua. Nos mira ke ta hugada di fair play. No, saque di banda, si, hugada di fair play. No, aki na na Flamingo. Nos ta mira e bala bringando y nan, nan ta tumba Clemencia. Tiro liber na favor di ekipo di Flamingo ku ta gana 2-1. Bala kita aki nan pa Papa Isenia, ta perdiele ku Barry. Otro free kick, pero e bia aki na favor di Vitesse. Nan ta laga e bala pa Johnny. Johnny Merenciana. Saludo pa Karel Domakase. Karel Domakase. Sinta atrás di pantalla grande. Johnny ta bai cruza bala na, na punti penalti. Cabezazo. Peliger ta ketu bai. Ora ku ta Nathan, no? Si. Si, Nathan ta gana e bala. Nathan di Sando Karawak tocando pa tras. Pa Win Chun. Win Chun ta laga e bala sigui kore. E ta yega serka Benjamin Cecilia ku ta krusa bon di area pa Palacio ta domina di area. E ta tira! E bala! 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 Offside! Como que keda sin René? Silencio. Hugada tremendo si Ryan. No, tremendo hugada. No, ami ta atrobe mi ta poli bisa. Johan ta un guy no extraordinario. E trankilidat ku e tin meimei di she hungadó pará den su banda ta increibel. Ora nos a kanta Eric anda nos traha ke gol i bek aden. Traha ke gol i den. No, nos un bisa bala aden ta gol si. No, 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 no. No, Ma, no. ma, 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 net pa Si. bira loma ma disidí papia ku bo. E bala kita akinan. Ke pasa Jurek anto? Ke pasa Jurek? Subi tranquil guy. Sí, de que no, no. Esaki si jugada descontrolá así di Jurek pasobra. Ta gewoon free kick ta. Un free kick normal Anto, ta. bo ta enkarchi pa Kiko, bo ta enkarchi pa bo boca. Sí? Sí. El a, el a bate hace un movishon straño Esaki riba si homber, como de jugada innecesario. No, paso. no, Jurek. Kibo, e homber tra un free kick einan, ku ta parti di futbol. Pero bo reaccion si ta parti di MMA, ruman. Sí. Ok, ya, tiro liber si pa ekipo di Flamingo. Nos ta mira Clemencia ta esun ku ta tras dje bala. Ku su pia drechi, e ta wardando pitazo dje arbitro. E pitazo ta bini. E ta entrega e bala na Beckman. Beck pa Clemencia. Clemencia ta hinka e bala kortiku kitaki nan pa Perry. Bala buta dilanti pa Justo. Justo ta apia e bala na liña. Riba e banda robes pa Benjamin. Benjamin e kando patras pa Johnny. Johnny ta dale den kurpa di Beckman. E bala ta lora. E ta sigui lora. E ta keda lora. E ta sali na banda. Sake di banda, sake di banda, sake di banda na fabor dje ekipo di Vitesse. Anto nos dja ku sigui, sigui, sigui konta nos dje wega. E ta un bon partido. E bon partido ekipo di Flamingo ta bai dilanti, Vitesse a empatá. I nos a henda un bon partido, nos promé partido nos a transmití akinan. Mira no e atake akinan. Ah no. Si, ta ahí amo banda no. Tur dos buscando awor Vitesse buscando pa empatá. Tur dos ainda den den e topnan tambe. Vitesse ta buscando no buta un atake, pero e bala kita pa e defensa. Roger Anita Boroto ku su pase cambia. Purbando hañando su ruman Freyjen. Freyjen bringando e bala ku Nathan. Freyjen bringando e bala. Nathan ta gana e bala. E ta inkele akinan Barry ta keda kuné. Barry ta kap drenta den su mes teritorio kambiando e bala bunita pa Johnny riba e banda robes. Ganando drentando teritorio di Flamingo. Johnny ta bai krusa. Johnny ta krusa buskando Palacio. Muchu largu. E ta bai kai serka Winchun. Winchun ta kap. E ta pèrdè bala ku Koffie. E ta resulta serka Nathan. Vitesse buscando e gol di empate. Nathan buscando compañero. Su toque pa tras pa German. German ta cambiando. Ex jugador di Flamingo tambe German aki ta. E bala ta cerca e jugador di Flamingo cu ta bay di ataque cu Saint Paul. Su toque bunita pa Freyjen. Freyjen, Freyjen su nivel ta mucho alto. Freyjen ta cruza. Freyjen di área cabezazo di alto largo y leu di Libania. Manny, cinco minuut di wega, mi a bisa bo. E contraataque di Flamingo ta bay ta su forsa awe. Enton bo ta wak, Flamingo ta crea un oportunidad tras di otro, pero mayoria di su oportunidadnan ta bin for di contraataque. Nos tin un cambio ta bay tuma lugar aki den e ekipo di Flamingo. Hungador cu ta bay drenta ta Gino. Gino ta bay drenta e partido. Saque di gol pa equipo di Vitesse cu ta perdi 2 pa 1. Libania ta bay sali for di partido. Papa ta schuif bay mas den punta dilanti. Anto Gino ta drenta na lugar di Libania. E ta bay hunga na e lugar di Papa. Di Senia. Cu tin un gol riba su nomber. Mi papa tambe ta den esunnan ku hopi gol nei, bo sa no Ryan? Barry ta bai laga papa, Barry ta sigui kana, Barry ta laga e bala bai pa Keano, Keano drentando fuerte, Gino, Karchi tin ku kai akinan. Asina ei no, bo prome hungada ruman. Esaki ta Locaria? Gino? Si, su prome hungada. Anto bo sa kiko ta e kos? Bo ta tende ku e zona no masha duro. Amo sa ku net ku ta microfoon tin den e bala ke pinan awe. Pero ku e zona masha duro mes wa. Korekto. Ey Rayo, sin gana bo ta mira bin bek serka Keanu aki no. Mi bos e hungador aki ta un hungador no ku semper Ferre ta mas chikitu m'a mir'é den Vitesse. Un di e hungadornan ku a sali den ekipo di Vitesse ora Jackie tambe ta tei. Ta un hungador ku ta sinta riba banki. Nan ta den nan ta lag'é hunga hopi wa. E dia ku nan a pone un chòmber ki hunga, la sali hunga riba links back, e no bai e no a bai banki mas si no ta pa motibu di leshon. Exacto, no, tremendo hungador. I e ta un hungador ku ta. Anto manera mi a bisa, e ta bira un karchi. Gino a haña un karchi paso einan no por ta otro. Paso na e momento ku el a hasi e sliding riba e bala einan tur tira saka e pia, bala no ta ta ni einan mas. Bo komprende? Bueno, si ta tin e bala ku bo ta pasa, bo ta duna e beneficio de duda ora ei, pero ya kaba bala bai kaba, kimente ta hopi lat. Keano e mes ta bai hasi esaki den sirkulo sentral pa German. E teritorio di Flamingo nan ta kambia bala riba e banda drechi, muchu largu e pase, kita akinan pa Freygen. Freygen ta purba na bai, Freygen ta pèrdè bala ora ku Benjamin Cecilia ta pone bala winchun riba e banda drechi. Su kap bunita pa Benjamin Cecilia, e ta tira na banda. Rani, e kambionan hasi den Flamingo riba tereno paso sea un hungador ta lekshoná etc. A swak non tiki. Korekto. Saludo pa Ash Radash. Ash Radash. Legendary. Ash, gosa bo refri ku ta fluit awe awe. Ash a tende. E bala largu den sirkulo sentral. Dominá. E ta bounce yega serka Koffie. Buta buskando Sempal. Sempal ta pone bala dilanti. Kita akinan pa German. Tiro di skina. Tuma kontra-atake. Vitesse para bon. Pero si e bala lo pasa away, Papi Senior ta bai straight gol. E bala bek den tereno, e ta serka Oliana. Oliana tokando ku Beckman. Beckman ta perdiendo e bala kinan, e ta tene, tenementu. Tenementu, tiro liber pa Vitesse. Bo sa kimi ta haña jammer n'e momento einan, eigenlijk for di ora bo ranka atrobe bo ta kai den rango di karchi gel. Pero bo ta bezig ta rankando akinan riba 16 meter doelgebied di e kontrakante. Otro cambio. Nan ta bay saca Beckman for di wega y nan ta manda el veterano Mackay. Pero cu trankilidad, speed, ke tu bay homber ki ta hunga mane cu su motor ta diesel. Homber ki Mackay ki mester ta marca Toyota wa. Roger, Mackay a drenta wega. Roshan por sinta, Roshan por para pasobra Makaya drenta wega. E bala ta serka Keano. De parti defensivo. E ta bai dale largo dilanti, poniendo Johnny na carrera, drentando Clemencia di cabeza. Ta kope bala saca na banda, saca di banda pa Vitesse, ku ta perdi 2 pa 1, nos tongando 77 minuut. Bala ta serka Keano, ta ponele abou. E tin sa cara wak, e ta cruza den area kita di cabeza kina bon pa Rogel. Domina pa Baloche. Baloche tin cu laga e bala bay, e ta cambiele, e ta haña Nathan. Nathan ta bay cruza. Nathan ta den area bunita. Justin ta hinca un pia y bala ta sali na e liña final. Saque di gol. Saque di gol. Bo ta mira wak cu Vitesse ta pasa mas tempo riba e area di Flamingo. Esey ta berdad. Un total di 408 hende a bishita stadion awe, Renny. Sí. 301 adulto, 60, 60 plus y 57 mucha. Correcto, bon wega, bon publico, toch? Y ta bay aumenta segun cu e weganan ta bay, pasobra live streaming ta back di Bos di Boneiru, no? E ta trece ambiente. Con polaco, e ta trece ambiente. Sigur, sigur. Mia ta contento, of no, Mia? Ay, mamma mia! Ai, ai, ai. Tiro liber pa Flamingo ku ta gana 2-1 aki den Stadion Antonio Trinidad. Ato mañan. Oh, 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 eh, eh. Noord Saliña muchanan di Estrellas ta bai enfrenta Real Rincon. Otro gran partido mañana tambe. Y naturalmente Bos di Boneiru ta ahí mañana. Mende un bolo, Renny. Completo. Anto nos stay te. Mira aquí, un rancate final es lo que llama. 94.7. Charit, wat ahí? Charita ei rumannan. Feliciano, Feliciano bo ta lanta? Feliciano ta drumi. Si Feliciano drumi mes su wowonan ta keda abri. Pasobra e ta kontrola tur kos, pasobra tur kos tin ku kana nechi. E kabesaso, e bala buta abou pa Kofi. Rechaso ta bini di parti di Wing Chun, sake di banda pa Flamingo. Wing Chun ta chikitu pero potente ruman, para ketu. E unico chines cu tunga bala den Caribe aki. Papa Isenia ta domina, e ta bay laga Barry cu su pie drechi ta tira! Si, no, eynan, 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 mi mes a verwachta caba, paso locual cu Barry haci bon, forcé riba su pie rechts. Corecto. Pero el a dun'é libertad man'é purba no. El a saca un bala alto, largo y leu. Saque di gol pa Vitesse cu ta perdi dos pa uno. Inteligencia, Randy. Pasobra si abo ta defende un hungador cu bo sa cu no ta riba su pia favorito, apesar cu papa m'a yega y comenta segun mi un bia, ken ta hinga baila cu pia cu pia rechts, mi ta guarda den stadion di Kralendijk, kiko el a haci un par di minuut despues hinga hinga gol cu pia rechts. Saque di banda pa ekipo di Flamingo cu ta gana 2 pa 1. Ya, sintonia total allá na Kòrsou. Vitesse. Nos ta papia un tiki over di live streaming. Bo tin 400 pico hende a paga awe pa mira futbol aki na Boneiru. Bo ta kere ku live streaming ta stroba, ruman? E no ta stroba. Lokual ku ta hasi ta trese ambiente, ta trese na stadion. Sigur, esei ta berdat, Ryan. I esta parti tambe. Un saludo na Luti Valentin tambe. Di Federashon di Futbol di Boneiru. Si, trahando duro, incansabel. Luti Valentin. Ora Luti ku bin radio pa papia, yo nunka yama radio, di kon? Minsa, nan ta Ora ku Luti no bin, tur hende ta bisa trese, trese Luti. Ki dia Luti ta bin? Pregunta pa Luti. Pero ora Luti yega, yo nunka yama. Saque di banda pa na favor di Vitesse, ta perdi 2-1, 81 minuut nos tungando. E saque, riba banda derecha, cabezazo. E ta cai cerca Palacio. Palacio, ketu bai ku bala, nan ta tumbe, tiro liber. Tiro liber na favor di ekipo di Vitesse, ku ta buscando e gol di empate. E kos ku ta pone nos corda dia di Boneiru. Esaki ta pone nos corda dia di Boneiru, ora ku nan ta prepara un cambio, ekipo di Vitesse. Palacio awor tambe ta na suela, ta teniendo pia. Rai, bo ta kere ku nos campeonato tin un bai dos vuelta e próximo campeonato? Dikon Nos no? mester kuminsá yega bèk na e Bo sa parti ki ei. bo sa ki ta pasa Renny? Ta tin un temporada ku nos ta ta kue tres buelta. Sa ku bo ta kòrda? Sí, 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 sí. Ekiponan ta ménos. Ami ta bisa, no nesesariamente ku nos haña mas ekipa serka ku bo kalidat ta subi. Pasobra lokual ku bo ta mira ta, bo haña mas ekipa serka, stroba bo di bai des dos buelta, pasobra kampionato ta dura mas largu, i bo kalidat di futbòl no ta resultá. Sí. Bo ta ña bo ku ekiponan ku aki den bo no a yende primi wak pasobra delantá ainda nan ta bisa mi ta bai wak e partido ei. Pero, pero bo sa ke tòg ta bon di e kampionato ke djes un ekiponan si bo analisá wak bon, te n'e momentonan aki tin ekipo ku no tin punto pero tòg nan ta den zona ku tòg bo klasifiká na di seis lugá. Esei bo ta haña bon? No, E ta esei. bon paso, paso ainda nan speransa ta. Bo ke bo ke bisa bo unda no ta bon? Den tur ekiponan ta e bou, ami ta nota Uruguay so ku min seis. Sí. Bai wak otronan, min dies piko, min binti piko, hasta min Atacando ekipo di Flamingo ku Jurek Saipal. E ta bai laga Balouchi. E ta drenta den area. Balouchi ta yega bek, e ta slice tiro di skina. Nan ta, nan ta molestia Jurek ei. No, ami tambe mir'é manera ku ta outbal e ta. Laga nos para esaki, pasobra esaki tin chèns di bira un koe. Tiro di skina na fabor di ekipo di Flamingo. Jurek Sainpal ta bai kobra e tiro di skina. Ta kobr'é, krus'é, kita di kabes bon pa German. E bala ta bounce, Johnny drentando kinan ta Papi Senia. Papi Senia hungando tremendo partido awe. Krus'é, Sito ta sali, bandera bai laira. E kas, e kas, e kas ta bon traha. Mira un bon tremendo kon Sito ta sali tapa un bala ei, Ryan. Ta bon. Tremendo. Pero la no hambre caba. Ey, no busque copia copia un problema pa mi despues. Pa. Le vai tin cambio do equipo de Vitesse. Mientras tanto, bala ta riba yerba artificial den territorio di Vitesse cerca Germán den parte defensiva ta toca cu Sito. Sito tocando mei mei pa Balouchi. Balouchi tin espacio p'e cana. E ta cana den su mes territorio ta e ta buscando un compañero ta tokele den banda pa Keano. Keano ta hinkele dilanti pa Berry. Pum di taconcito pa Johnny. Atacando equipo di Vitesse. Atacando Vitesse pero drentando bon y nan ta e hungador Locadia, Gino Locadia ta saca e bala na banda. Saque di banda pa Vitesse. Saque di banda pa Vitesse, bala ta cerca Keano. Keano ta toca cu Berry. Berry ta back pa Keano. Keano ta warda un rato, ta bay cruce, ta dale den curpa di Oliano. E bala ta bounce, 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 sali na banda. Sí, free kick, free kick. E ta bay pone abou. Free kick, free kick, free kick. Free kick, free kick e bala ta. Free kick pa Vitesse. Cambio. Cambio ta bai tuma lugar. Ken ta bai sali fecha partido? Nos mira ken ta bai sali. Um, Johnny ta bai sali. Sí, nos mira Johnny de un ranca hoy. Eh, bo ta mira Sí. que curpa mane cansa. Sí, sí, Sigur, sí. sigur. hom. E ta ke bai, e ta ke bai, su mente ta bis'é bai, pero e kurpa ta bisa min por. Partido ta continua cu un cruce di Berry. Portero na ultimo momento ta bay laira y ta pusha bala manda corner. El a duda. E di no, esaki si. Doesn't matter. Awoi e ta heroe. Pasobra duda si of no, el a el a logra di mantene score 2-1 faltando 5 minuut mas. Nos hungando 85 minuut, yegando 86. Tiro di skina, cobrá pa Justin, den área grandi. Cabezazo kita pa Hurtado, cabezazo di German. E ta kai cerca Berry. Tin un, nos mira kita bai pasa aki, tiro di skina. Tiro di skina un bia mas. Ekipo di Vitesse ta menasá den último minuutnan kendo Justin Michel ku su pia links. Por tin un assist den e pia ei? Justin Michel Ta bai kobre tiro di skina pa ekipo di Vitesse. Perdí 2 pa 1 e cruce ta bini na pidi punto. Cabezazo di Joey, rechazo di Hurtado. No, esei ta e ruman. Ei ta e ruman? Ah, Sí. esei Balouchi mi ke mende. Sí. Sí. A lubida e. Un pushamento ei. Vitesse ta poniendo presion den ultimo minuutnan aki busca modo di a saca un ranca for di esaki. Wak cu nan por empata. Y Chulo no por para den su vak. Tiro liber pa Vitesse, perdi 2 pa 1, pero nan ta menasando pa empata e partido. Menasando pa empata e partido ta Benjamin Sicilia. Atras e bala. Arbitro ta papia cu Palacio. E ta papia cu Hurtado. Tende ki keda positivo. Keda concentra. E pase. E tiro liber. E ref tin cu para e coi. E Cu tiro Hurtado liber. ta haci ta forma parte Awor di ta algo dos otro. semana. E ta la tur dos un banda. No, pero ku Hurtado ta hasi ta forma parti di koe mi koe American football. Ma wak. El partido ta continua un cruce. Portero y bala ta darle postre. Timbia, timbia e pali go, e lati gol e ta mihó amigo di e portero, wa. Den e kas aki Joel un grita, Joel un bisa nada, su amigo ta tepe. Barry te anda un pushebe, e ta perde bala. E pase ta kai serka Jovan Makai. Makai ta perde bala kinan ku Keano. Keano ta kambia bala kompletamente pa Justin. Justin Michel ta pone bala abou. E ta sali for di Locaria. E pase patras nan ta kite. Awor ta Jurek Sainpal. E ta bai. Jurek ta avansa den sirkulo sentral. E ta toka e bala ki banda ku Papa Isenia. Papa ta hungando tremendo ekip. Hungando tremendo bala. E bala kambia bunita buskando Freygen. E ta kai na rand. Aki nan Freygen ta keda ku e bala. E tin ku laga e bai. E ta but'el e pa Sainpal. Sainpal ta bira riba su pia robes. E ta gana e bala. Bem mei dos un o dos. Sainpal ke tur bai ku e bala. E ta but'el e pa Locaria. Locaria ta krusa den area. E tiru! No, nan ta saka e bala. Rechaso ta bin. Dominá pa Rogel. Rogel ta buta e bala. Aki nan pa Papa Isenia den area grandi. Papa ku su pia robes. E ta tira lo banda! Freygen a para defensa woi pa ekipo di Vitesse. E bala ta krusá, úniko kos ku mester hasi awor pone pia den dje pa bai gol, el a pone pia bai bai na banda. Awe no ta Freygen su dia. E nivel di djawe no ta esun ku nos tin kustumber di dje. Sigur sigur. Sigur sigur. E bala a saká na rant di e tereno kaminda bo ta parti vèlt na dos. E ta yega serka Nathan. Nathan ta kambi'é. Hesus sea, ta ke Nathan mira. Tur hende na bèr di banda nan. No, na sake di banda. Sake di banda. Sake di banda. Pa Flamingo ku ta gana 2 pa 1 nos gana 89 minuut. Nos wak kuantu minuut nan ta bai duna. Adicional. E bala ta kai. Ki rechazo di Locaria. E ta bira tiro di skina. E klopt, tiro di skina. Tiro di skina. Correcto. Tiro di skina. Tiro di skina na favor. Tiro di skina. Hè? Hap? Hap? No, esei si no. Esei si no. Esei si no. Tiro di skina. No, sake di man. Sake di man. E linesman a mira loke nos no a mira. Pero ta decision di linesman ta conta. Freygen. E ta dale den curva di Benjamin. Awor si el a bira tiro di skina. Na duna nuebe minuut mas claro. Ay no, ta den cu nan, ay no, ta den cu nan, kiso cu nan kita pasa? Ta pidi bo tin cu pidi pa baña. Kita tin di dos mitar pa ta tin nuebe minuut extra. Bon, e arbitro nan mira loke nos no mira no, Ryan. Arbitonan a mira loke nos no a mira, nos a mira loke arbitonan a mira. Nan desishon ta konta. Tin ora bo wak e bèrdat, E hopi, e hopi lekshon lekshon. di Bri ta ta di dos mitar. Si. E kruse kòrtiku den área, e bala ta kai serka Hurtado, e ta entreg'é na Freygen. Freygen ta kap bunita, e ta drenta den área, bon pa Hurtado, rechaso di Wing Chun. E bala sali na banda na fabor di Flamingo, ku ta gana 2-1. Mañan, Ryan, mañan, mañan, Real Rincon kontra Indjannan di Noord Saliña. Real Rincon ketu bai invicto. Despues di anochi Sam Sam huntu ku e ekipo di Flamingo. Korekto. Bala ta saka Oliana. E ta perde bala kinan ku Winchun. Berry ta drenta. Rechaso. Akinan ora ku Hurtado ta bira e ta perde bala ku hungador Baloche ta dale den kurpa di Oliana. E portero Reina ta sali. Reina? Reina? Sito, Sito. Sito ta perde bala. Sito. E kabesaso ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Avansa. Benjamin ta cruza. Narante portero Reina ta sali e bala den su gobi. Ta entregele na e hungador Papa Isenia mas dilanti pa Sainpal. Nan ta tumba Sainpal. Nan ta tumba Sainpal. Tiro liber pa Flamingo. Den mi mes mi ta puntra mi mes kiko ta e diferensha entre awor aki ku el a sa di dominá su mes pasobra ta mes hungado ku nan mishi ku su enkel. Men eigenlijk tur dos ta free kick traha. Anto aki nan bo ta mira ku Nathan ta haña un karchi hel pa esaki. Nathan ta haña un karchi hel. Esaki a bira, si mi no ta erá, di sinku Kuater karchi. ota di sinku. Si. Pèrdè konteo. Nos a pèrdè konteo aki den dje karchinan. E pase. Nathan ta pone bala abou den su parti defensivo, drentando fuerte ta Sein Pal. Faltando algun minuut, mi no ta mira e gana di Vitesse pa por ke yega na empate. Pero nan mester sorpresa nos si nan ke. Si. Cabezazo aki ta di German, e ta cay cerca e hungador Frejen. Frejen ta kita bay bunita, manda nan bay cu Bapang Sensei, ta manda e otro tambe bay cu Bapang Sensei. E cruce cortico den area, e por haci masha ke bala. Ora cu Wing Chun ta rechasa dilanti pa Benjamin cu ta purba na domina, e ta bay suela. Nan ta keda, e ta keda ke bala bon si. Nan ta scope, nan ta scope. Tiro liber. Tiro liber pa Vitesse. Bala saca rapidamente. Wing Chun ta entregele na Balouchi. Balouchi ta ca dale largo dilanti. Bom. Bala ta domina pa Hurtado di Flamingo cu ta entregele na Oliana den circulo central. E toque pa Sempal. Cortico ta bay laga a Papa Isena, pero Vitesse ta bay di ataque. Mata con pecho di Johan. E ta perde bala cu Oliana. Oliana ta entrega e bala na Sempal. Atacando Flamingo cu Papa Isenia. Isenia ta cana yega na rand di area ta buta e bala cortico pero e ta perde bala. Nathan ta kita e bala. E ta cay seca Oliana. Oliana ta entregele pa Frejen. Frejen ta drecha. Frejen ta tira den man di Zito. Wak, mi ta kere locual cu Vitesse mester si Vitesse ke bay bati bala bo mester pone hungador dilanti pa bati bala p'e. Bo no por hungando cu dos delantero entonces cada tur bala ta bay largo. No ta bay. Benjamin e ta hunga cu Justin. Justin ta perde e bala, e ta yega cerca Barry. Barry ta cambia e bala bunita, bon pa Benjamin Cecilia, ta domina riba e banda drechi. E ta purba bay laga Rogel, e ta entrega e bala. Nan, nan ta kite, saca di banda pa Vitesse. Mi ta, Benjamin ta tarda un rato cu e bala, Ryan. Ora bon, Si bo ta yong, bo tin e speed, pasa e bala pa Justin hunga e un Un dos. dos. Pero bo, Korekto. mientras tanto bo ta tarda tres sekondo, bo ta duna oportunidat pa e defensa pa stel op. Mientras tanto, Flamingo ta gana dos pa uno. E minütnan ta kanando yegando final. Nos tin, nos tin bai sinku minüt mas, òf kuater No, minüt i mei kuater mas. minüt mas. Kuater No, minüt i mei tres minüt mas. i mei Mi mas. ta wak nos ku dos Kuminsá. wowo. Ki nos ta papia? Sea, kuater minüt mas. Awor ki sí el a bira. Locadia ta saca e bala na banda. Awor ta bay bira kuater. E bala ta cerca Keano. Tocando para atrás pa Germán. Back pass Keano. Keano. Mei mei terreno den territorio di Flamingo. E ta lastre dilanti. Bon kinan pa Justo. Justo ta bay tira! Tiro di esquina! Bo tin tene cuenta cu Justo, no? Sí. Ta asina den pita el a hasi prrrr. Gana e koi para ya Rincon ke para ketu. Tiro di esquina. Vitesse buscando e gol di empate. Nan tin kuater minuut y mei of tres minuut y mei mas. Pa nan empatá. Awor i tur hende mester Si no, den di Vitesse. invicto Un ta hende. kai. I ya no por keda detrás, pero tur E sobrá mester den. cabezazo. Saque di banda pa Vitesse. Saque di banda pa Vitesse. Nan tin tres minuut. Tres minuut pa nan empatá si no ayo invicto. E bala ta den área kitá di kabes kinan pa Makai dominá pa Papa Isenia. E ta dale dilanti buskando Jurek. Koriendo Frejen. Frejen ta yega e bala. E ta sigui avansá. Frejen ta krusa e bala bon pa Sempal. Atakando Flamingo Sempal. Dikon e no ta pasa e bala? Mi ta bisa bo, si no ta pa e un fout ei di Sito, sobrá kosnan el a hasi manera debe ser. Saint Paul mester a djis yega chapla ke bala sigui bai pa riba. Anto gol ta bashi. Bashi, bashi. Bashi, bashi. Kimen e un pase ke lo sigui bin ku ne paso si ta sali slice einan kaba, bon. Pero si e pase lo sigui bin aki banda, mane ke ta drumi ei bou, defensa tambe ei bou, gol ta bashi, bashi. Ai, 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 Jurek. Jurek Pero no ta mi ta kere. kere, sea, ta ke e extra ei, esun ke tin mester. Esun ke tin mester pe para su so, pe para su so riba e tabla di goleador. Nan di, nan, nan di ku nos brother a bai buska e juk. Saka di gol. Dos minuut mas nos tin pa bai. Cito ta dal e bala den circulo central. Cabezazo ta bini Clemencia. Balochi ta mandele bek den tereno di Flamingo. Cabezazo di Hurtado. Perry ta bolbe kop. Coriendo Justin. Justin nan ta bai suela. Hurtado ta bai suela. Justin ke bala. Ta pari Justin. Tiro liber. Esaki mester su di dos karchi no. E ta bai haña pordon. E ta bai haña su pordon. Esaki claramente mester ta da su di dos karchi awor, Rani. Tiro liber pa ekipo di Vitesse. E minuutnan ta bai un a keda, un a keda, un a keda. Jose ta bai cruza. Tur hende ta den area. E cruce de area, cabezazo. Palacio no ta yega e bala. E ta yega suficiente alto pa copia e bala bon. Saque di banda pa Flamingo. Ato e cos ta bay birando interesante den minuutnan final. Ora cu kita Winchun ta kita e bala. E ta cruce den area. No, ta tira djaleu den man dje portero Reina. E ta tira djaleu den man dje portero Reina. Reina ta trece tranquilidad. E ta bay per. E ta per e duro den tereno di, no, den tribuna. Ta bon. Minuut, un par di seconda bole pasa wey esaki ta un cambio di kiko? Un cambio. E 20 seconda cu a sobra y cu ayi. Ya no no ta subi mas Cito ta dale bala dilanti. Aki nan Balochi ta kop den laira den circulo central. Cabezazo di Oliana. Oliana ta purba na bay. Nan ta skop e tumba. Karchi den pitu ki. Saki tambe. Dos por don e ta bay. Si e no saca karchi aki nan. Ta un di dos pordon. Ta un di dos karchi akinan. Esei ta sigur sigur. Ryan. Akinan bo ta mira esaki ta un pago trai otro. Nos ta mira esaki. E tenshon di wega Sí. na momento ku e pèrdida bin anto e un gadó mes no ta wòrdu di wak. Ryan. Ryan, bo ta mira ki ta bai pasa aki? Mi ta kere ku e árbitro awor ei e loke ke por hasi hoy kana bai punta di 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 sentral. Bai punta central. E ta e ta bon, paso awo aki nos tin beba ki te pasa awo. Si. Paso eigenlijk ami ta bisa bo flat, dos hungada trai otro ku mester ta ta dos karchi hel pa bira karchi kora. Esun di Leonard Clemencia mester ta su karchi hel, esun di awor aki di Nathan Emerenciana tambe ta un hungada di karchi hel. Korekto. Kere echo ku kada un di e dos hungadornan ke tin nan karchi hel kaba ta pone ke ta bai pone man na kurason si òf no. Pero un kos si. E actuacion di dirigente di ekipo di Vitesse ta inaceptabel. Si, juist. Tur, ningun, esey ta inaceptabel. Ok, um, laat nos mira kita bay pasa. Nan ta conversando, e arbitonan ta dibera, esun di mesa cu e arbitro principal nan ta den un reunion cortico asina aki, pa nan bay wak kita bay pasa. Um, Un tiro liber ku nan ta bai pone pa ekipo di, ya, karchi ta bai kai. Karchi tin ku kai, ete ta bira kòrá. E karchi ta bai kai. Kambio, hungador ta drenta na lugá di Keano. Mi ta kere ku e hungador aki no ta bai haña un wega. No, mi ta kere wak e bala ki ta sali, wega ta kaba. Si. Atrobe un bai tur, bou di Tur circumstancia e wega aki ta ta un wega sigur Renny, bale la pena pa bo mira. E final no a caba manera cu nos a desea di mira e caba. No tin karchi. No. No tin karchi. No. E cruce largo dilanti buscando Seymal. Domina pa Papa Isenia. Papa chinga laga chinga ta bay cruza. No, ka bunita bay kuma pan sesey cruce así ta bini awor. Pero rechazo dje defensa. Sin falta domina butando e bal abou. Saliendo Vitesse cu Benjamin Cicilia. Pitazo final! Final dje partido dje avenochi. Victor ta cay y comodamente Flamingo ta bay para na prome lugar Rayes. Si, mi ta kere merecidamente, sin duda, sin kita nada, sin pone nada, Flamingo ta e ganador absoluto awe Renny. Ora bo wak na e oportunidadnan crea durante e wega, esaki. ta ta hopi mas tantu den banda di Flamingo ku lokual e score ku ta dos un no ta papia e realidat ora bo ta wak na a base di atake. Ke men e tres puntonan meresidamente awe ta bai kas lokual ku nos tin ku bisa ta si un manera mi a bisa foi prome ku e partido kuminsá kaba hopi tenshon e partido a kuminsá ku tenshon el a kaba na tenshon grei ta asi ku bo ta mira tur hende ta duna man wega ta sigui pero Mi ta kere ambos ekipo tin kos di bai drecha. Paso, Korekto. tantu pa ekipo di Flamingo kreando tantu oportunidat asina aki, anto sin por kaba nan riba gol, esaki por bai kosta bo den rekto final. E intenshon di futbòl ta pa bo hinka gol pasobra ta ku gol bo ta gana. E otro banda di Vitesse, kiko a stroba nan pa lanta for e soño mas trempan? Ami ta kere e kambionan ku a drenta den Vitesse, sigur Winchun, e kambio ku a bin ta un kasi un diferensha hopi grandi. Y Justin tambe na lugar di um, Emenenciana, Emenenciana, sí. tambe ta un ku a trese cambio. Cambionan ke tarda. Sí. Paso por ta bo por hasi nan na halftime kaba di tal manera ku bo por a, bo sa, trese cambio. Esaki ta Correcto. e, e parti di mi parti di analisashon Bon, di wega djawe. ah, Ryan, mi ta full full di acuerdo cu bo. Mi ta kere e tambe, bo sa kico tambe ta e parti cu a tumba ekipo di Vitesse ta e golnan, nan no verwacht e golnan. E golnan Tabata sigur e e autogol di e portero. A a net ora ku Vitesse a empatá e partido, anto bo ta haña bo ku e hugada ei ta parti di wega i e ta pisa hopi pasobra te autogol ei a pone ku Vitesse awe awor aki a bai ku un derota. Sí, esei ta sigur. Nos ta bai wak ku nos por kombersá ku Papa! Papa! Nos bai kombersá ku Papa. Papa Isenia, uh, pabien ke viktoria awe. Um, kiko, mi pregunta na bo ta, kiko bo mira ne barera ku bo disidí di skuife parti pariba dje barera? Konta nos, e oyentenan ke skucha bo. Ah, sí, mi sabe mon que barreira da bula. Pensei, ma pensa, ma bisa John e bom. Ma se um bia acaba, te acorda quando ano passado, tá ano passado, riba Vitesse mesmo. Sí. Ma se um bia acaba. Ya mi sabe quando bula. Awe, uh, kita e ta e diferencia ku bo mira den Flamingo awe ku e victoria kita? Awe, e victoria nos a traha como un team. Defende como team, ataca como team. Esei nos sali por de grande. E oyentenan kinan por verwacht mas di Flamingo? Sowieso. Flamingo e aki tur ku tin. Tur ku tin, danki. No. Si. Tin un kos ku mi ta ke puntra bo. Den korant a sali Papa tuma retiro for di selekshon nashonal. Si esei ta bèrdat. Mi sa ku el a si yega ya pero mama papia ku un par di hungadó ku mi ta kere mi ta kla. Mirando bo un awe, ami no ta kere bo ta kla. Si esei mi ta trahando por ta mi pon un las mi no sa sigur pero mi ta trahando dobi den e kondishon. Sa anda mucho mas no. Ta bon. No, great di mira bo, great pabien ku bo san victoria, bon wega, anto manera mi ta bisa mi ta kere bo laatste roseyon wordo ala ainda pa e pa e ekipo di selekshon nashonal. Ke men sigui dal bai, sigui move i Pronto nos ta mira bo bek. Sí, danki, danki bo sa nami. Yes. Ok, esei ta Papa Isenia, autor di un dje golnan di Flamingo, sigur un di e hungadornan, si nos ta tin ku skohe hungador di wega, Papa Isenia tabata un di esunnan sigur sigur ku lo tabata haltu den bandera. Trankilidat for di prome mitar tambe hopi trankil, ta bisa mi ta bisa mi ta kere mirando su hungada awe bo no ta bai bisa ora a base di esei ta un e tin un nesesidat pa e tuma retiro, foral ora bo ta hunga grandi awe si niki riba veld. Sigur sigur pa Ok. ekipo di Flamingo. Ryan, nos ta yegando n'e parti final tambe di e transmision awe. Shona, nos ta spera ku bosnan a gosa di un tremendo futbòl. Bosnan ta kontentu ku Bos di Boneiru ta bèk ku e narashonnan i e live streaming manera bosnan a kustumá kuné. Shonnan, mañan nos ta ei atrobe. Mañan, Ryan. Mañan nos ta ei mèrdia, mañan nos ta ei anochi. Korekto. Ke men wak pa bo ta den sintonia di Bos di Boneiru mañan mèrdia i tambe anochi ku e partido di Bo sa futbòl ken ta ei entre. mañan mèrdia? Ah, no, bisa mi. James Pablo Kroon. Eh, En, en ahí. Polaga nos na kaya. En Polaga Mi menciona nos na su kaya. nomber y mester bin. Claro, wel, mañana nos ta ahí, hasta anoche nos ta cu e wega di Real Rincón y tambe Estrella. Shonan chao, no, ami a bay, ami a bay, ami a bay.